going forward, that when these kind of things are done, it's not about trying to come up with recommendations that will suit these people. It's to making sure that we have something that we all will now say, "This fɔ stop." And the idea of saying it has been happening in the past, to me, is a fallacious argument. I see that all the time people are making, so okay, the past government, the past government. Look, let's be clear. There has to be a line. If the past government has been corrupt, that does not justify this government to be corrupt. No way. And that's why we all welcome the Commission of Inquiry. So we cannot now settle for a continuity. Let's deal with the issue. But how can you prevent that? When you inherit corruption and you follow that path, it's a defense. Yeah, but that's a fallacious defense. That's what I'm saying. Because you cannot cure an illegality with an illegality. Right. All right? Somebody must step up and do the right thing. Let me bring in the defender. Well, give me whatever description. But so many things have been said. Go ahead. So many things have been said. Right. And I will still anchor on the point, as we are all saying, that the issue of parliament is systemic, has been. And so the ACC believes it is not a justification, as you say, because it has been done, but I think, as they will say, for heaven's sake, let us, at this point in time, draw the line. And this, again, came in as a result of what Tawa did. Right. On the discussion on the radio and whatever they had with Param. So it gave ACC the opportunity. Because you see, the level at which people have been looking at parliament as if parliament were above the law. So a lot of things have been happening and they don't really care as to what to do about it. Right. So somebody will go and say, "Parliament is this, parliament is that," but then who has the gumption to go in and do these kinds of things? So I want to believe, as my brother said here, we have to commend the ACC because of the bold steps it has taken, and also the findings of the report or the investigation report came clearly identifying those accountability gaps that we needed to address. And that is the way we are definitely going to go. My brother was also asking, but about the specifics. Yes, it's good that, how you're going to intervene. It's good Rashid is here as well. He has worked at the ACC. And I would not assure my brother that we are going to have a press conference to explain to the public what processes does the systems review take. But let me tell you this. We have to understand that prevention, of course, which systems review is a part of, is another very important component or approach to the fight against corruption. The emphasis we keep making on arrest or prosecution, confrontation, is good. But prevention is very good. And that is where we go into MDAs. You look at MDAs, or what my brother called public body, institutions that are of government. And you have to look at their practices, procedures, and processes. Because those processes will lead to corruption or create opportunities for corruption. As for instance, this one we are seeing clearly in parliament. Right. People taking money and they don't retire. What is there really to make sure that they retire? Maybe if you don't retire, the other one is not given. So what ACC is trying to do is to go and work with parliament. We are not micromanaging them. We look at every existing law, even that guides parliament, and then the other laws that are in this country, and ask, "But this is how you are doing it, and we believe it is not the way we should go." So that is what a systems review does. We go and identify the vulnerabilities, the opportunities that exist within a particular institution that give room for corruption to happen, and then come with recommendations. And those recommendations would be there to address those problems we have identified that are the opportunities. So that is how we do it. So our team of officers will definitely have to be working with parliament. Are they going to be stationed in parliament? Not necessarily, but they will go there on a daily basis because first of all, they are going to have a plan of action. A plan of action is being developed as to the different aspects they are going to look into. Do they have to go into the books of parliament? Into the finance, I mean, the way they operate their finances and all of that. No, that is what I am saying. You ask different heads. You ask people who have responsibilities in parliament. What is it? For instance, you are going to look at the financial issues, issues around the very imprest we are talking about, issues around procurement, though there are laws, but let you try to understand how they are doing it in practice. Right. It is not just rely on what the law says, and you guide them through. So we are going to look at several issues in regard the general operations of Parliament, particularly the one that has to do with finances. Right. That is how we are going to do, and we come up with recommendations. And within the prevention department, we have a monitoring and compliance unit. So when you have systems review conducted on an MDA, or in this case, for instance, Parliament, we are going to give them 3 months to implement the recommendations. And after 3 months, we go in and monitor compliance. If they are not complying, because as I'm saying, the books will be there. You have to make sure you tick everything in terms of the recommendations. This one we ask that should be in place. There are even times we will suggest having structures that we believe are not existing. We may even suggest removing other layers that we believe serve as a kind of opportunity for corruption to happen. All of I will recommend going forward that when these kind of things are done, Fambul dɛm, una kushɛ ɛn una adu o. Wi ya dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tin we de apin na wi yon swit yad Salon. Na in na wi yon. Wo, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛm. Wi de fil am o, Salon. Na in na wi yon. Wo, wi yad. Ɛn if wi hɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi yad go bifo. If wi hɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi yad go bifo. Fambul, kushɛ ɛn kabɔ. Aw yu de du? Wɛl, wi stil want fɔ se tɛl Gɔd tɛnki bikɔs yu dɔn si anɔda de. Nɔto se yu bɛtɛ pas di ɔda wan dɛm o, bɔt stil, lɛ wi jɔs se tɛl Gɔd tɛnki. Wɛl, a lɔt ɔf tin dɛn dɔn kam, ɛn tide wi de kam ɔpdet yu on de nɔmba 2 ɔf di kampen. Wetin ɛn wetin dɔn de apin? Wɛl, ɔntɔp ɔf am, wi want fɔ se tide egen, a luk smayl bikɔs a si Kaifala Marah ɔf Koinadugu disayd fɔ tek ɔn di pipul dɛm fɔ mek shɔ se i pas gi dɛm a vɛri, vɛri strɔng mɛsej. Dat na a gud tin. Thank you very much. Wi as wɛl de go na Mile 91 ɛn gɛt wetin wi si bin de go ɔn de bitwin di SLPP, APC ɛn di polis. Wi as wɛl want fɔ luk at sɔmtin, the unbecoming and that of the Sia Nyama Koroma thing. Udat yu fil se riprizɛnt di uman ɔf Sierra Leone mɔ na di intanashɔnal stej? Na di tin dɛn dat de we wi de kam luk at insay di program tide. Nɔ go nɔsay. Mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. Wi stat stret ɔp wit di program. Ɛn pliz, we yu jɔs de kam insay, mek shɔ se yu ɔpdet yusɛf with regards the like and the share button, oke? Mek shɔ se yu layk ɛn shia di program. Thank you very, very much. Dis na di program Wi Yad on YouTube and on Facebook. Wɛl, wi si dis tin apin. Yɛstade, sɔmbɔdi bin de kɔl wi atɛnshɔn to the issue of Mile 91. Bɔt wi bin tɛl di pɔsin se wi are just audio, wi nɔ gɛt ɛnitin fɔ kɔnfam. Wɛl, wi si dis vidio kam ɔp naw ɛn tɛl wi ɛgzaktli wetin bin apin na Mile 91. Wɛl, without wasting time, lɛ wi go naw insay Mile 91 ɛn stat di bɔl rolin. So stil, dis man dɛn de ston ston di tin, di bana, dɛn stil de kɔntinyu fɔ ston ston di bana. Dɛn faytin ɔn, dɛn se di pipul dɛn se dɔn tawa fɔ stat. So naw i dɔn faya tia gas naw, rayt naw. So di strayk de ɔn naw, tumɔs naw, pipul dɛn dɔn tinap naw, de ston, di man dɛn de ston, dɛn ɛvritin insay dɔn pas ova, pepa tray fɔ. So na rayt naw di bana go. So una luk dis vidio we a de sɛn dis mɔnin. So a gɛt sɔm panik. we de sɛn dis mɔnin na 91, we de so, 91 na dis so. So gɛt sɔm panik dis ali mɔnin na 91. Di talk and do prɛsidɛnt, dɛn kam, dɛn mit dɛn bilbɔd, dɛn chɛr in fes, dɛn pul am. Bɔt wi nɔ no di akchual kɔz we biɛn am. So di APC, di SLPP bɔys dɛn, dɛn sɛf mobilayz, dɛn tek Samura in posta, dɛn kɛr am go in frɔnt ɔf di paramawnt chif, dɛn bɔn am in frɔnt ɔf am. So naw di APC yut dɛn, dɛn sɛf dɔn tawa, se wɛl naw dɛn nɔ de gri. So na di panik dis we de rayt naw na Mile 91. Ɔl di shɔp dɛn ɔl lɔk. Rayt naw di shɔp dɛn, drayva dɛn ɔl lɔk, shɔp ɔl lɔk. So na di panik dis we de rayt naw, di OSD dɛn sɛf dɔn kam, si ɔl say, ɔlman, makit uman dɛn, ɔlman dɔn go. So na dis de apin rayt naw na Mile 91. So di APC yut dɛn sɛf dɔn tawa. Dɛn se dɛn go difɛnd. Polisman dɛn dɔn kam, OSD dɛn dɔn kam. So dis de rayt naw na 91, dis kɔnfyushɔn. Biznɛs uman dɛn, dis ɔlman dɔn rɔn go. So na dis dɔn apin rayt naw na 91. Oh, 91. Look at this money. I say, hey. So na dis dɔn apin. Ɔrayt, so na dis tin apin na Mile 91, yu no, usay, akɔdin to di pɔsin we gi wi di stand up, se sɔm pipul dɛn go chɛr di fes ɔf di SLPP Maada Bio in bilbɔd. Ɛn dɛn di SLPP dɛnsɛf tek Samura Kamara in bilbɔd, dɛn go bɔn am in frɔnt ɔf di paramawnt chif. Wɛl, di polis bin kam insay, tray fɔ put sityueshɔn ɔnda kɔntrol, ɛn yɛs, dɛn dɔn tray fɔ put ɛvritin ɔnda kɔntrol rayt naw, ɛn ɔlman de go abawt in yon. Dɛn na bin di tɛnshɔn da wan de yɛstade insay Mile 91 as di ɔpdet, di kampen de go ɔn, yu no, insay di kɔntri. Yu no, ECSL jɔs dɔn diklia yɛstade as di kampen, ɛn tide na kampen de 2. Wɛl, as ɔl dis de bi, yɛ, wi si egen Kaifala Marah, we, yɛs, Kaifala Marah, we wi ɔl no se na wan ɔf di prɛsidɛnshal, wɛl, flag bearer aspirants fɔ di APC, yu no, usay insɛf bin disayd fɔ tek ɔp di rispɔnsibiliti fɔ du tin dɛn. Wi de kam tɔk abawt am, bɔt bifo da wan, lɛ wi tek dis brek kwik, wi de kam bak jist naw. Mi fambul dɛn, una dɔn yɛri? Di Afri-Caribbean Festival dɔn du am bak o. Dis tɛm, dɛn gɛt di fɛstival onli pakej we na $72 dipɔzit nɔmɔ. Yɛs, $72. Yɛs, $72. Ɛn yu go mit ɔp fɔ de pan di 6 dez ladida frɔm Disɛmba 28, 2023, sote January 2nd, 2024. The experience in Africa is a completely different experience that you will never get anywhere else besides in Africa. And especially with the Afri-Caribbean Festival, it's also uniting not only African culture, but Caribbean culture as well. So you get to be immersed in both cultures and get to see outside of your worldview, and it just offers you a new perspective. So yes, I would recommend it. I had a wonderful experience. It was so much fun. Great memories, great food, great people, nothing but vibes. And I am a carnival junkie, and I would definitely say that this was one of the top carnivals I've attended. I would say you have to go and experience it, because us just telling you about this or you seeing pictures about it doesn't really do it justice, because it's like just being out there with the locals and just, like, experiencing the cuisine, just, like, talking to them and, like, seeing how they live versus how we live. You know, it's just that, like somebody said, like, we immersed all the culture together. Ɔl yu nid fɔ du na fɔ go na dɛn wɛbsayt we na www.africaribbeanfestival.com. Skrol dɔŋ ɛn silɛkt di Cotton Tree pakej we na di fɛstival onli pakej. Skrol dɔŋ ɛn si ɔl wetin de pan dis pakej, dɛn pik bitwin 3 ɛn 8 mɔnt. If yu pik di 8 mɔnt plan, klik Add to cart, dɛn yu go si se na jɔs $72 dipɔzit nɔmɔ yu nid fɔ put dɔŋ. Afta dat, klik Proceed to check, we na de yu go put ɔl yu infɔmeshɔn ɛn agri to ɔl di tams ɛn kɔndishɔn. Dɛn silɛkt yu pemɛnt tayp. Na in dɔn so. Yu jɔs sidɔm nɔmɔ naw ɛn wet fɔ di fɛstival ladida dis Disɛmba. Kpakam, wi muv! Oke, so a jɔs de notis se pipul dɛn de se di sawnd. A nɔ no if yu gɛt mi naw klia. Lɛ misɛf gɛt misɛf monitored. Sɔri, sɔri. Yɛs, a de fɛn ɔt se, yɛs, a nɔ no. Yu de gɛt wi klia? Lɛ mi jɔs no frɔm yu say. A nɔ no, di sawnd luk, a dɔn gɛt wan ɔ tu pipul dɛn we dɔn se di sawnd nɔto oke. Pliz, if yu nɔ di sawnd klia, bro. Yɛs, i de skrambul na di bakgrɔn smɔl. Oke. Ɔlrayt. Lɛ a jɔs si wetin a kin du kwikli. Oke, so wetin a go du, lɛ a jɔs bring in sɔmtin kwikli, ɛn dɛn a go de chɛk am ɛn si wetin na di rial prɔblɛm biɛn di sawnd. Ɔlrayt, so leta ɔn wi gɛt fɔ kam gɛt a rial sityueshɔn ripɔt bɔt wetin apin na difrɛn pat, yu no, na di kɔntri wit rigads di kampen, oke? Bɔt fɔs, lɛ wi go insay Koinadugu Distrikt, usay wi si Kaifala Marah bin disayd fɔ, yu no, tɔk to di pipul dɛn we, yu no, a bin dɔn de tɛl una bɔt Kaifala Marah. Sɔmtin de we a tɛl una bɔt Kaifala Marah, una nɔ sim fɔ de ɔndastand. Kaifala Marah, mi bin jɔyn Ernest Bai Koroma in tim di ɔda tɛm as a jɔnalist fɔ 98.1, go na Koinadugu, ɛn a si di kayn krawd we Kaifala Marah de kɔmand insay Koinadugu Distrikt. So fɔ lɛ a si, yu no, at dis patikyula pɔynt, i nɔ bin akchuali, yu no, de kam ɔp, yu no, dis kayn we, i bin rili, rili frustrating. That's why I love that video we sɔmbɔdi rayt se, "A bin very much frustrated." Na tru. Yɛ, so wi de kam si sɔmtin bɔt Kaifala Marah. Dis na bin di tin we a ɔlwez dɔn de si, yu no. Ɛn lɛ wi go kwikli insay Koinadugu Distrikt ɛn wach usay Kaifala Marah de tɔk to di pipul dɛn. Wi de kam bak jɔs naw. Ɛdyukeshɔn, si, di fri ɛdyukeshɔn dɔn kam. O bɔy. Di bɛlɛ uman dɛn de sɔfa naw so. Di pikin dɛn de sɔfa naw so. Mɛdisin de na di ɔspitul. So APC se fɔ di nɛks 1 year or so, we wi de wet fɔ 2023, wi Koinadugu, wi de gi sɔmbɔdi di distrikt kawnsil chiamanship we ɔndastand bɔt wɛlbɔdi biznɛs, we ɔndastand bɔt uman dɛn biznɛs, we ɔndastand bɔt pikin dɛn biznɛs, so dat dɛn ɔspitul dɛn go, ɛvribɔdi go bi gɛt wɛlbɔdi. Una gɛt mi? Na so Koinadugu se, na so APC se. Owai! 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 Afta wi, afta wi. Afta wi, afta wi, afta wi, afta wi. A de tɛl una dis. A nɔ de adrɛs Koinadugu bikɔs ɔf APC. A de adrɛs Koinadugu on the basis of reality. Dis sit, Koinadugu gɛt fɔ win am. If wi APC nɔ win am, i go gi di wɔl di imprɛshɔn se dɛn de du wɛl, and indeed, dɛn nɔ de du natin. Dɛn de du ɛnitin? Dɛn de du ɛnitin? Dɛn de du ɛnitin? So, on Saturday, una de lisin, on Saturday, we yu vot fɔ Tetteh nɔ go fa. Wetin a se? We yu vot fɔ Tetteh nɔ go fa. Na fɔ protɛkt di vot, yɛri. Lɛ wi protɛkt di vot, yɛri. Una nɔ fɛt o, bɔt lɛ wi protɛkt di vot, una yɛri. Una nɔ mek plaba o, bɔt lɛ wi protɛkt di vot, una yɛri. Una nɔ fɛt, lɛ wi protɛkt di vot, una yɛri. Na mɔnin, as early as 6 o'clock, grap, yu go vot ali. Bɔt nɔ go tu fa o. Nɔ go tu fa o, bɔt nɔ fɛt, nɔ mek alala, nɔ kɔs nɔbɔdi. Muf fa, keep a reasonable distance, so that at the end of the day, una go no wetin de apin. Di polling agent dɛn de de, nɔto so? Finally, una lisin to mi. Ɔl di ɔspitul dɛn, mɛdsin de kam egen. Ɛlo? Ɔl di ɔspitul dɛn, mɛdsin de kam egen. Mɛdsin de kam egen. I nɔ de kam egen, nɔto so? If dɛn bin se di fri health care dɛn de put am, bɔt dɛn de gi fri ɛdyukeshɔn. Una dɔn gɛt di ɛdyukeshɔn, si? Di fri ɛdyukeshɔn dɔn kam. O bɔy. Di bɛlɛ uman dɛn de sɔfa, nɔto so? Di pikin dɛn de sɔfa, nɔto so? Mɛdsin de na di ɔspitul. So APC se for the next 1 year or so, we wi de wet fɔ 2023, wi Koinadugu, wi de gi sɔmbɔdi di district council chairmanship we ɔndastand bɔt wɛlbɔdi biznɛs, we ɔndastand bɔt uman dɛn biznɛs, we ɔndastand bɔt pikin dɛn biznɛs, so dat dɛn ɔspitul dɛn de, ɛvribɔdi go ebul gɛt di wɛlbɔdi. Una gɛt am? Na so Koinadugu se, na so APC se. Owai! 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 Afta wi, afta wi. So una luk dis tin. Naw una dɔn bigin si ɛgzaktli wetin a kin tɛl una frɔm yɛstade. Di vɔys we yu jɔs de yɛri, duya una bia mi, a nɔ ebul fɔ no, bɔt a pretty sure di layn dɔn klia pas aw i bin de jisnɔ. Lɛ a jɔs fɛn ɔt fɔ misɛf. All right, sorry about that. Wi de tray, a nɔ no rili wetin na di prɔblɛm, bɔt misɛf de gɛt smɔl, lɛk, di tin de ɔm smɔl. Yeah. Oke, so lɛ wi go. Dis na ɛgzaktli wetin a bin dɔn de si frɔm yɛstade, de bifo yɛstade, yɛstade to tide. A bin dɔn de tɛl una ɛgzaktli. Ɛn a de si satin individyual, a no wetin i ebul fɔ du. So di minit we i nɔ du dɛn tin dɛn de, i de pen mi. It's like yu nɔ kia. Na lɛk, fɔ ɛgzampul, yu no se dis na yu rispɔnsibiliti, bɔt ɔltɛm pas dɛn rɔn afta yu. Yu no se dis na yu yu sɔpoz fɔ du, bɔt ɔltɛm pas dɛn tinap biɛn yu. Di pipul dɛn no ɛgzaktli wetin fɔ du. Ɛn dat na ɛgzaktli wetin wi de si so rayt naw. Satin individyual dɛn rayt naw we wi de si, dɛn nɔ onli nid fɔ lɛ dɛn si dɛn, dɛn nid fɔ tek di bull by the horn. Bikɔs as di kampen dɔn sidɔm so rayt naw, if dɛn nɔ ebul fɔ tɛl ɔ sɛn strɔng mɛsej to Maada Bio, Maada Bio go rayd dɛn lɛk ɔs. So imajin o, Kaifala Marah, dis krawd we mi si so, na smɔl krawd kɔmpia to wetin i ebul fɔ diliva. Wetin mi no se Kaifala Marah ebul fɔ diliva. So if wi sidɔm na ya, yɛ, wɛda dis naw na nyu wan o, na wetin naw o. Oke, Kaifala Marah ebul fɔ diliva. So wi want am fɔ ebul fɔ kam ɔp ɛn ebul fɔ tɔk to di pipul dɛn. Bikɔs a jɔs de ɔndastand sɔntin. Wɛda dis nyu, i ol, a jɔs de sho una ɛgzaktli wetin Kaifala Marah kin du. Ɛgzaktli wetin i kin du. That is why sɔntɛm de we wi sidɔm na ya ɛn de tɛl una se dis tin, dis tin, Dis pɔsin ya, we wi de tɔk satin tin dɛn, nɔto et wi et ɛnibɔdi o. Wi jɔs want dɛn fɔ tay dɛn bɛlt ɔp stret, siriɔs, siriɔs wan. So yu bigin aks yusɛf a kwɛstyɔn. If Kaifala Marah sidɔm ɛn i nɔ du sɔntin, na wetin i rili de afta? Bikɔs dis man gɛt wetin i tek fɔ ebul fɔ diliva. Ɛn dɛn nid fɔ sɛn a vɛri, vɛri strɔng mɛsej. Wɛl, wi nɔ go go fa. Lɛ wi wet ɛn si wɛn Koinadugu yon tɛm fɔ kampen de rich, wetin wi go si frɔm Koinadugu. Wi no se di tɛm we di bay-ilɛkshɔn bin de go ɔn, yɛ, i ple a vɛri impɔtant rol. Bɔt afta we i luz di flag biara, wi nɔ si mɔch ɔf am. Wɛl, mebi i de tray fɔ tek stand bikɔs dɛn se sansan fɛt nɔto rɔsh, na taymin. Sɔntɛm i de tek stand fɔ si wetin i go ebul fɔ diliva. Bɔt in di mintɛm, wi stil de wet fɔ si wetin ɛgzaktli Kaifala Marah go ebul fɔ diliva. Wi rili want fɔ si. Yu no, di ɔda de a sidɔm, a tɔk bɔt Chericoco. Tru, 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 Chericoco yɛstade, na Karene i bin de. Ɛn wi si wetin i ebul fɔ du akɔdin to sityueshɔn ripɔt. Wi si wetin i du. So dis nɔto di tɛm we yu de se, "A nid fɔ shado, a nid fɔ wet, a nid fɔ natin." Luk di krawd. If Kaifala Marah tek ɔp egen ɛn bigin du sɔntin lɛk wetin i bin de du so, a, fambul dɛn, imajin wetin go apin. Imajin wetin go apin. So wi de wet fɔ si wetin Kaifala Marah go du wɛn di kampen tɛm go rich, aw i go diliva, ɔ us rol we i go gɛt fɔ ple. Wi rili, rili de wet fɔ si wetin ɛn wetin de go ɔn. A lɔt ɔf tin dɛn dɔn de go ɔn. Wi besikali want fɔ go ɛn si sɔntin we de apin. Yu no, wi de luk fɔwɔd egen fɔ si wɛn di meyɔ de kam insay fɔ lɛ wi diskɔs ishu dɛn we gɛt fɔ du wit 5 More to Do More. Bɔt in di mintɛm, yu dɔn si wi de kam go insay di ishu ɔf di First Lady dɛn kwik kwik wan ɛn tek a taste of the book egen. Ɛn afta dat de, wi de tek, yu no, Daramy, Abubakar Daramy, fɔ kam ɛn tɛl wi sɔntin bɔt wetin de go ɔn. Ɛn dɛn wi go bak to wan ɔda intavyu bɔt Sia Nyama Koroma, yɛ, we vɛri mɔch intrɛstin. Ɔl ɔf di intrɛstin tin dɛn na we wi de kam bring to yu. So wi want fɔ no wetin Sia Koroma du we rɔng ɔ we gud. Wi want fɔ no wetin Fatima Bio de du we rɔng ɔ we gud. So in the first place, lɛ wi go to Fatima Bio kwik wan, as Rachel bin intavyu Fatimata, yu no, Babi, Wahab Babi. Lɛ wi go ɛn wi de kam bak jɔs naw. Dis na kɔntinyueshɔn ɔf usay wi bin stɔp di ɔda de. Yo. Na in se so. So, usay empawamɛnt i gi to uman dɛn na Gambia? I nɔ de. I nɔ empawa no uman na Gambia. I empawa insɛf. She empowered herself. So what kind of role she was? What kind of role? You know, what kind of role? That would go a little bit into the book, bɔt a ɛksplen am na di buk. Oh, di rileshɔnship we i bin gɛt wit Yahya Jammeh ɛn di rileshɔnship we i bin gɛt wit di gɛl dɛn we i se i de empawa. That was no empowerment. So what kind of relationship? What kind of relationship and what kind of role? Wɛl, i tɔk se Yahya Jammeh ɛmplɔy am. But when you read the book, you find out what she was employed to do. You know, you find out what she was employed to do. And it wasn't empowering girls. You know, it was not about empowering girls. And the TR, the Truth and Reconciliation after Yahya Jammeh, yeah. Dɛn tɔk bɔt wetin in yon mɛtɔd, we in se na in mɛtɔd dis we i de empawa gɛl dɛn. Di TRRC tɔk bɔt what that meant for Yahya Jammeh, you know? And it was very clear she was doing it for Yahya Jammeh. I de ivin rez funds fɔ Yahya Jammeh Foundation, you know, with that. So I encourage. So could it be that way we i de rez fund, dat mɛtɔd we i de rez fund fɔ Yahya Jammeh Foundation, could it be is that same method i dɔn aplay to dis First Lady syndrome we i gɛt dis so many foundation, the Julius Maada Bio Foundation, the JMB, and so could it be is the trend we i bring kind of? She doesn't know any other way. She doesn't know any other way. This woman has been possessed by this First Lady syndrome since the age of, I don't know, teenager. She's always been under the spell of the First Lady syndrome. Who is the next man wey go do this for me? Okay. And when you look at the Maada and wetin ba, Maada and Fatima Bio Foundation, they literally set that up like the same month wey dem meet. Because this, like you say, this is her method, this is her MO, this is all she knows how to do. So as soon as i meet Maada Bio, Maada Bio dɛn de pan dis, dɛn de struggle fɔ, you know, fɛn we fɔ rez funds. A gɛs se na in bring di suggestion, lɛ wi fɔm. At that time, probably dɛn nɔ ivin mared yet bikɔs, you know, dɛn fɔm am in 2013 ɛn dɛn mared 2013. Naw, we yu luk at di pipul, in ɛn di pipul dɛn we de pan da Julius, as trustees, they are all in Sierra Leone now looting the country. Wan we dɛn kɔl Kapu, Phyllis Kapu. Usay i put am? Usay i de ebul fɔ withdraw foreign currency? Paul Massaquoi, we na in ɔda trustee. Usay i put am? Deep Water Quay, eh? No, Sierra Leone Maritime. I de de, nɔto in bin de in corruption, wetin dɛn kɔl. So you can see the pattern, like, this is what she knows how to do. Empire, that's the empire of the First Lady syndrome we Fatima Bio has created, basically. So the empire is the combination of Hands Off Our Girls, Maada and Julius, wetin, Maada and Fatima Bio Foundation, the First Lady Office, and the JMB. So di JMB na di wan we de empower am fɔ disempower uman dɛn politically. And she has caused so much damage in SLPP. We dɛn pipul ya lɛf ɔfis, SLPP gɛt fɔ go back to the drawing board to put their party back together. This is not a SLPP in power. This is a pauper in power, and they came with something other than wetin go promote ɔ wetin go divɛlɔp di pati. It's all about Maada Bio and Fatima Bio. Luk wetin i dɔn du. Naw i dɔn tek ova di SLPP National Women's Council. It's now in her grips, right? I tɔk di las tɛm se in na PRO. No, you're not. You're the CEO. I dɔn tek ova, you know? So we SLPP go rialize, I mean, it's like you hear these people defending her or defending Maada Bio. They came to destroy your party. She was never part of this party until Maada Bio brought her. So then una dɔn alaw am fɔ jɔs tek ova lɛk dis. Ɛn i yuz di JMB women fɔ disempower the SLPP women. SLPP women have no power, no more power. Ɔl de na in yon an naw, you know? So dis na in femocratic empire, a femocratic empire that is anti-democratic. Nɔto ɛvribɔdi, it's not everybody who is allowed to participate. The only people that are allowed to participate are the people who say, "Yes, ma'am," to Mrs. Bio. If yu nɔ de se, "Yes, ma'am," to Mrs. Bio, you are out. You are not going to succeed. And even the SLPP people dɛn de se, "Well, you know, we just have to accept it. She's very powerful. She has become a very powerful stakeholder." Why? Just because di man kɛr am go na altar? Wɛl, we dɛn kam fɔs na Sierra Leone, we dɛn fɔs kam, we Maada Bio win, i tɛl wi se they were married, right? But then i go kuk ɔp dis ol tin fɔ lɛ dɛn annul the previous marriage so dat dɛn go go na di altar fɔ mek, ɛn na dat mek dis Cover had to have this solemnization, bikɔs dis na in gi am dis pawa. You know, di ring we dɛn put na in finga and being called, and when she said, "I am," in that vow, it was not a mistake. You know, traditionally, you would say, "I do." I do. But let's go back to that, and you can comment on it. Let's go back to it. Let's go back to it. Then you can comment on it. To be your husband, to love her, comfort her, honor her, and protect her? Sorry, sorry. To take Julius to be your husband, to love him, comfort him, honor and protect him, and forsaking all others, to be faithful. to him as long as you both shall live? I am. You can just see. So wetin na dis "I am"? I mean, traditionally we say "I do." Yeah. So what is this "I am" about? And it was never corrected. So, which means it wasn't a mistake. She meant to say, "I am." And then later on, wi de si aw i, "I am." And luk wetin i se to the people's elected mayor of Freetown. "I am the first lady. Find your match." Yeah? So it wasn't a mistake. So to Mrs. Bio, under the spell of the first lady syndrome, everything is about being married to this powerful man. Everything is about the power that she gets from this man, from being married to this man. So she is nothing without the power that Maada Bio gives her. So that is why I had to put this solemnization photo, and that is why she's called Mrs. Maada Bio, not Mrs. Fatima Bio or Fatima Jabbi, because everything about her is Maada Bio, is what Maada Bio gives to her. And without that, she's nothing. So first lady syndrome also, the other word is wifehood, okay? We pipul dɛn biliv se a woman is nothing unless you are a wife or a mistress. People can even accept to be a mistress than to be a professional. Yu dɔn divɛlɔp yusɛf professionally, yu dɔn gɛt an education, ɔ yu na business woman, successful business woman. It doesn't matter if you're not a wife. So i de promot dis wifehood. Ɔl da in dancing on TikTok, wi ɔl bin de si am. You know, picture of Maada Bio is here and she's dancing, pointing to him and, you know, dancing to music that says, "Oh, he loves me, I love." You know, why? We don't need that. The people are hungry, okay? These children, they need food, they need medicine, they need school supplies. They don't need to know if your husband loves you. Obviously, he loves you. That's why he brought you in as his wife. So from all the indication, from all I see in that book, she had a lot of points to prove. So, but there's also wan tin de we really troubled me in this book. It really troubled me. I remember, I think in 2019, that was when dɛn jɔs kam into power ɛn insɛf bin de tray fɔ fɛn in way around with all the narratives dɛn we i bin de bring out to the world, you know, jɔs fɔ put insɛf to that kind of position. Ɛn dɛn bin go na the UN General Assembly, the hunger thing. And she presented a very good narrative, and where she talked about how i bin narrowly escape. A tink Sierra Leoneans dɔn yɛri to da stori de. Se dɛn bin want fɔ gi am to man at the age of 13, i narrowly escape from Sierra Leone to UK. You know, like, na, she's a heroine. You know, like, mek dɛn go se na heroine, narrowly escape to the UK and da, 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 da. Just paint that way de, that she was trying to be forcefully given to, you know, for marriage. And that was how this whole Hands Off a Girl, i bigin pich am. Ɛn na de ɔl di recognition dɛn bigin kam, awards, donor, partners, and all the attention bigin fɔ fala am, the attraction, every, you know, tins bin de picture centered on her because of that personal narrative we i gi na that very big international platform that dɛn want fɔ forcefully, you know, gi am to man at that age, at that tender age. And being a first lady, of course, wi no se, you know, she's a very powerful person of that title. And I saw that, and a si se you also challenged that as well. Why did you challenge that? And how are you able to challenge that kind of narrative we i gi to the world stage and we i ebul fɔ gɛt so much money under the Hands Off Our Girls project, with all these international accolades we fala the Hands Off Our Girls project, with all this money we fala the Hands Off Our Girls project internationally? How were you able to challenge those or that narrative we Fatima Bio gi on the international stage, we i se dɛn bin forcefully want fɔ put am into marriage, and you say that's a lie? How could you, Doc? Wɛl, dis na di false narrative we gi am, we opin di we fɔ lɛ i tek di resources we genuine pipul dɛn de, we dɛn dɔn escape, either dɛn dɔn escape or they are survivors of early marriage. Oke? I tek da platform away from them based on this false narrative. And fɔ falsify a narrative, I did not have to make up anything. Everything came out of her own mouth. 2002, dis uman, i de chalenj nyuspepa dɛn, se ɛnitɛm a wan go UK, a go go UK, yu no, a nɔ ivin nid visa. 2002, she was still in the Gambia. Ɛn mi no personally se when she said she was 13. Yes. She said she went to England when she was 16. I nɔ se we dɛn wan gi am to man, but at a very young age, she narrowly escaped, and then she went to England at the age of 16. Naw, we a luk at, a tray fɔ trace am into England, I only saw her in England in the 2000s. Okay? She was not in England before the 2000s. And here she was. Then I find her in the Gambia, a very busy young woman in the Gambia in the 1990s. Okay? We Yahya Jammeh kam into pawa. So this was an easy thing for me. It was, you know, it was very easy fɔ mek a, yu no, pruv am fɔ se na lay i lay to di wɔl. She lied to the world and she benefited from that lie. Ever since that day, she became the poster girl fɔ ɛni say dɛn wan tɔk bɔt naw early marriage, which she did nothing about in Sierra Leone. She has done zil in Sierra Leone about early marriage. It's still happening. It's still going on. You know, I mean, i nɔ ivin no wetin de go ɔn wit di gɛl dɛn na Sierra Leone. But here she was on that platform. Yu no, wi gɛt fɔ ɔndastand also dat dɛn nɔ de kɔl am on this platform bikɔs dɛn dɔn yɛri bɔt am, but about in gud wok. No, she has some very highly paid lobbyists dɛn na Washington, D.C. and New York. And the ambassadors of Sierra Leone, they have become lobbyists also, especially di wan we de Washington, D.C. They have become her biggest lobbyists na ɛvri pat of the world. So na dɛn de hire di lobbyists dɛn fɔ put am on that platform. So I don't blame the UN. I don't blame the, you know, the Africa Union. I don't blame all these international forums where she is spewing all these lies about herself, we de gi am dis authority. Bɔt na di pipul dɛn mɔni we dɛn de yuz fɔ pe lobbyists dɛn we de go bay dɛn spɔt dɛn ya so fɔ am. Na dɛn a de blem, yu no. But that was a lie that was not, when you read the book, yu go si am plen, you know, that that was a big lie. She was not, she did not escape. Nɔbɔdi na Koidu Town nɔ mɛmba dat. I mean, besides that, in yon narrative also, yu no, i de contradict dat. I de contradict wetin i se. Aw i go UK, she became an activist. Come on. You know? So who was doing pageants in the Gambia in 1994, 95, 96, you know, I mean, let's say 1995. Welcome back, welcome back. Ɛn dat na di intavyu we Rachel Bangura Davis bin de du wit Dr. Fatima Wahab Babi on becoming First Lady. So, sɔntin jɔs dɔn kam ɔp jisnɔ we krɔs wi, we di meyɔ jɔs de diskɔs wit mi jisnɔ, ɛn wi go want fɔ shia dat wit yu as wɛl. Dis wan nɔ gud fɔ wi. A nɔ no usay we dis go kɛr go fɔ, usay we, a nɔ ivin no aw fɔ tɔk am. A nɔ no usay dis. Bɔt lɛ a tɛl una sɔntin. 2018 or so, yu no, a lɛk fɔ mek reference point. 2018 or so, wɛn di APC bin de na pawa, wi si a lot of bad tin dɛn. Yu no, dɛn bin de gladi, dɛn bin de ɔl arawnd. Dɛn pipul dɛn bin de gladi, APC lɔs di ilɛkshɔn. Naw, sɔntin dɔn apin. Dis pikchɔ we a de sho una so, na di pikchɔ ɔf wi yon kɔtin tri, di simbɔlik kɔtin tri. Kɔtin tri faynali dɔn fɔdɔm. Kɔtin tri faynali dɔn fɔdɔm. A nɔ no wetin dis min. A nɔ no wetin ɛgzaktli, bɔt dis wan, as a de tɔk sɛf, mi bɔdi ɔl de, di ia na mi bɔdi de rayz, yu no, ɛn dis nɔto gud de atɔl. Dis nɔto gud sayn fɔ wi atɔl. Di kɔtin tri, di most simbɔlik, most, yu no, ayikɔnik kɔtin tri insay wi kɔntri dɔn fɔdɔm. I jɔs dɔn fɔdɔm. Ɛn i fɔdɔm kam dɔŋ. So a nɔ no wetin i min. Meyɔ, a nɔ no aw fɔ wɛlkɔm yu into di program bikɔs a no dis nɔto gud nyuz fɔ yu. Sɛngɛ Pia, mi at, yu no, di kɔtin tri na a pat ɔf wi ɔl layf dɛm. As yu se, na di ayikɔnik simbɔl ɔf wi siti, and, you know, I wrote that tonight on my Facebook page. Wi siti, and in the current state, obviously, pipul dɛn bin de na dis eria bifo di sɛtlɛs kam. Bɔt if yu de tɔk bɔt di tɛm we gi di land ɛn se, "This is for the settlers." Oh, ɛn di istri tɛl wi se di tri bin de. In fact, the folklore is that, and it's more than folklore because there are documents we se dis, was that di sɛtlɛs dɛn bin gɛda rawnd da tri de and offer prayer and thanksgiving to God. And it's really, you know, in all of these years, you know, people say Freetown, they say cotton tree. I remember in 2018 when I came into office, 2019, for the first time ever, Freetown bin featured as one of the cities dɛm for St. Patrick's Day by the government of Ireland. Dɛn kin du meaning of iconic buildings, like places like the Sydney Opera House, the Eiffel Tower. And in 2019, dɛn du di kɔtin tri, you know, and we actually, it was 2019 or 2020, I think it was in 2020, wi du di kɔtin tri, you know, so the cotton tree was along with, you know, the pyramids, you know, right up there, as a celebrated, you know, sort of landmark and a global icon worth, you know, sort of sharing with the world. So for, I mean, this is on so many levels, you know, for me, the things are on so many levels because, you know, wi dɔn de tɔk, mi dɔn de tɔk. Today it was hot. It was hot. I've been there in different parts of the city. At one point, in Brookfields, the APC party office, another point I'm there na Coco Bay. You know, we really experienced extreme heat. Wi nɔ gɛt trees. You know, the cotton tree was there, bɔt wi nɔ gɛt trees in the city. Everything has been cut down in spite of all my best efforts, because as I keep saying, you know, wetin de apin at the municipal level, whether na mi ɔ na the city of Makeni or any other city, it is impacted by national policies. You know, in Arusha, in Tanzania, you cannot cut down a tree in the city without you get permission from the local council. Bɔt ya, the local council in powers are very limited, even to the point where wi powers dɛn bin taken away from wi. If I think of a classic example, di act alaw wi fɔ chenj prɔpati ret. I alaw wi fɔ chenj lokal taks. Lɛ a nɔ go to prɔpati ret, lɛ a tek a simpul wan. Wi de chaj 5,000 leones, 5,000, we naw in dis nyu kɔrɛnsi na 5 leones. We 1 galɔn, 1 lita fyuɛl, na 21,500. Ivin if yu, mi nɔ de yuz di gɔvmɛnt dɛn yon statistics for the population of the city. If you go at 1.2 million, and you say, you know, we will even just use your voting population, which was about 609,000 last time, 591,000 because of the suppression this time. Let's just say 600,000. Even if 600,000 people pay the 5,000 leones, that is a drop in the ocean because, you know, your cost is so much higher. Di act alaw fɔ inkris wi taks, lokal taks. Wi inkris am in 2020, was it 2019? 2020, I think it was, to 10,000. Not, you, this is like 10,000 leones. Dat na wan ples kukri, right? It went through Parliament, no problem. The next year, the minister, against the law, say, "No, we can't do that." He write and the Ministry of Finance. Anyway, this is a long roundabout route to say it is so painful where you dey in a situation where, you know, things like saving we natural environment clearly not a priority of this government. The wind tonight was mad. Somebody else just don call me, say the beach has been cut off, a tree has fallen on the beach. We are facing climate change. E dey happen all over the world. But we need for, in fact, kukri now na minimum 20,000. Somebody just say, mi daughter just remind me. So that, you know, you talk about local tax, we no go even buy one plate kukri, and na one time you dey pay for the entire year, just to show how imbalanced things are between revenue and expenditure. But coming back to the trees, coming back to the massive deforestation, I dey see all this rejoicing about a stadium. But this is a person who, before now, you know, nɔ bin get any kind of resources. But when the government come into office in 2018, he was given the sole export license without going through any kind of procedure. Sole license for export timber. And we see timber move from being, you know, like, not the thing that Sierra Leone was known for exporting to being we number one export. You know, you dey get containers dem, dɛn de to line fɔ go na wata ki, fɔ go export we trees, because you can call it timber, but those are our trees. And that land, this is trees which aren't being replaced. And this is obviously the timber logging is predominantly outside of Freetown, but it's the same, na the same heart. A heart we a government we nɔ understand say, you know, you've got to preserve the future, preserve for the future, where you need biodiversity. Mi heart dey bleed. The cotton tree was an icon. I no dey blame anybody, right? I no dey blame anybody. But I'm saying that we have no wind cover anymore. I mean, it could have happened. You can't, you know, natural disasters happen. But it just feels like at a time where so much dey go wrong na Salone, it just feels like something so symbolic, you know, so symbolic. Wi dɔn de in a downward spiral for the last 5 years. Wi dɔn si, yesterday, wi si di violence na Bonthe, we pipul dɛn jɔs go fɔ go ol dɛn rali. I mean, we've had rallies, we've had campaign days in other elections, you know, without it becoming, how can you say, and this is coming from government officials and government representatives, aw yu go tɔk se wan patikyula pati nɔ fɔ kampen in parts of the country, nɔ fɔ gɛt offices in parts of the country? That is so wrong. And I just feel like tonight, I know I'm over, you know, like, over-dramatized, but it just feels so symbolic and so painful. Bɔt a kin mɛmba long time ago we dis cotton tree, at one point we wi bin de si faya dɛn de kɔmɔt ɔnda dis cotton tree and so on. You know, ɛn a kin mɛmba several times una dɔn de tray fɔ put tins dɛn in ples fɔ mek shɔ se una put, you know, lɛ una protɛkt dis cotton tree. I jɔs dɔn apin dis tɛm arawnd, you know, at the middle of we di ren de kam, you know, ɛn di ren nɔ kam bɛtɛ bɛtɛ wan yet, bɔt dis nɛt bin, according to the, big lightning as well. And dis Sɔri, mi batri wan dɔn. Mi batri wan go ɔf. Let me just plug in. Oke, so, ɛn wi jɔs luk at di pikchɔ dɛn we, you know, of the cotton tree. Wi si wi yon cotton tree, most talked about cotton tree, you know, we wi kin tɔk bɔt, layk, ɛvriwia yu go, yu mɔs tɔk bɔt cotton tree. Ɛnisay yu go, yu mɔs tɔk bɔt Salone cotton tree. Wɛl, di cotton tree faynali dɔn go dɔŋ. Faynali, faynali, cotton tree dɔn go dɔŋ tide. We na di 24th of May 2023, di cotton tree dɔn go dɔŋ. Ɛn a nɔ no aw wi go put am. A nɔ no aw wi go put dis wan we wi si am. Bɔt dis na di we wi si so rayt naw. Cotton tree na locust. So naw, instead of di cotton tree, wi go de se locust bikɔs cotton tree don't know. Dis kɔtin tri dɔn tek ova 200 years. Over 200 years. Na di simbɔl ɔf Freetown dis. Yu no, no we nɔ de we yu go tɔk bɔt Freetown, yu nɔ tɔk bɔt di kɔtin tri. No we nɔ de. Bɔt naw di kɔtin tri dɔn go. Aw wi go de diskrayb Freetown naw, Mayor? Aw yu fil se Freetown go luk lɛk witawt kɔtin tri? Well, you just want to talk about the fires first. I just want to say something on that. So, yeah, so in, you know, Cotton Tree experienced fires. Wi gɛt kresman dɛn we kin go insay de ɛn layt faya. Wi put Met Police dɛn on duty de fɔ protɛkt am. And one thing I also do, a bin invayt Ministry of Agriculture, ɛn lɛkchɔra dɛn frɔm Njala, pipul dɛn we gɛt da agronomist dɛn kɔl am, arboriculturist background, including from Fourah Bay College, fɔ lɛ dɛn bin kam luk di tri and as to, like, the health of the tree and, you know, yes, di tri bin gɛt sɔm siknɛs ɛn dɛn wi bin fɔ nid fɔ gɛt outside pɔsin because they didn't have all the skills dɛn. Na ya, ɛn wi bin even look into trying to get somebody from Ghana fɔ kam, you know, sort of luk di tri health. And, you know, when it's just so upsetting. We brought all the experts, ɛn a nɔ tink se ɛnitin de we wi bin fɔ ebul fɔ du. Mi nɔto, you know, I'm not an expert, but it's gone. It's gone. Hundreds of years of history, but that's life. You know, the Twin Towers came down on September 11th, na New York. And a dɔn gɛt a conversation with Michael Bloomberg because he was mayor at the time. And how he decides, se, instead of it being like the end of the city, you know, pipul dɛn go bi afraid and, you know, businesses dɛn go pul awt afta 9/11, you know, aw dɛn go tɔn am arawnd. And he actually invests a lot in greening New York after that and in creating a whole new sort of dynamic. And of course, dɛn gɛt di famous Memorial de. And I'm already thinking that, yes, the cotton tree is gone and na major symbol of wi siti, bɔt wi nid fɔ think beyond. I mean, it's also symbolic that today is the 24th of May. So it's exactly a month from the elections. It's, you know, sort of symbolic. What does this mean? I don't know, you know. A tink se it's just such an emotional moment. Bɔt a biliv se whenever something happens, you always have to look to wetin yu go tɔn am into fɔ bi a positive. And by God in grace and power, the cotton tree, i nɔ go ɛva go frɔm wi mɛmori, i nɔ go ɛva go frɔm wi istri. But by God in power, we will do something that will take its place and speak to the future whilst giving a nod or giving recognition to the past. You know, so that that symbolism won't be lost. Whatever is done there, somehow the concept of the cotton tree, a biliv se fɔ remain. But of course, dis gɛt fɔ bi a discussion with all Freetonians. This is something we ɔlman gɛt fɔ gɛt an opportunity fɔ, you know, put their own thoughts forward. But yeah, it's also amazing and really interesting fɔ wach feedback on social media, and you can really see the difference between pipul we na Freetonians, you know, Freetonians politicians ɛn pipul dɛn we sɔntɛm jɔs apin fɔ de na de se, "O, i bɛtɛ lɛ i go sɛf, lɛ dɛn bat ɛn ɔl." And it's like, wow, dis yu nɔ bɔn na Freetown. Bikɔs, I mean, wi we gro na Freetown, wi no wetin na kɔtin tri. Ivin Thanksgiving, yu no, Sɛnngɛ Pierre, we yu did skul Thanksgiving, ɔlmost ɛvri skul Thanksgiving gɛt fɔ go pas da kɔtin tri de. You know, it's like such a part of everything we used to do. I remember lantern, we yu did, we lantern parade, yu no, dɛn gɛt fɔ pas di kɔtin tri, go pas di lɔkɔt. I mean, everything was around the cotton tree. But today, I guess it's also a sign of life, eh? Nothing lasts forever. And I'm glad that's true because 5 years is up in 30 days. And we're really glad that this is not lasting forever. Anyway, so, aw yu waka bin tan lɛk tide? 5 mɔnt to du mɔ. Lɛ a jɔs gɛt dis layt wan frɔm yu. Yu de de? Ɔrayt, di intanɛt, di kɔnɛkshɔn de ol wit mi tide. Yu de gɛt mi? Yu de gɛt mi? A de si di kɔnɛkshɔn rɛd. Aw mi waka bin de tide? Yɛs, wi gɛt di 5 mɔnt to du mɔ. Nɔ go du di waka bikɔs, yɛs, tide di kampen kalɛnda dɔn bɔg. Oke, go ahead. A de gɛt mi? Yɛ, go ahead. 5 mɔnt to du mɔ tide, yɛ, 5 mɔnt to du mɔ. Tide, wi actually bin de, wi nɔ go on a walkabout. A actually bin gɛt a mitin wit di United Council of Imams. Na a bɔdi we a dɔn bi, a go se, a dɔn de engage with on a very regular basis from 2017. And so tide, a bin de wit dɛn maybe 2 months ago, bɔt da tɛm de 3 months ago, a bin stil de in ɔfis. So a mit wit dɛn tide fɔ jɔs share wit dɛn 5 mɔnt to du mɔ action bit. So that was a very good session. Always a great session fɔ de with wise heads. And then, you know, rest of the day I've been doing planning, because now that the election campaign dɔn in accordance with wi days. Another big thing we go kam out. Internet connection. Actually, na Dr. Samura in manifesto. Wet, yu de gɛt kɔnɛkshɔn prɔblɛm? Exactly. So di wɔd we yu bin de tɔk bifo wi kech yu, wi ol yu ɔnda, na di issue of, a yɛri bɔt Samura manifesto. Please go ahead from there if yu gɛt. Oke, na bin jɔs fɔ se, another big piece of news we una go de gɛt very, very soon. I'm not going to spill the beans right now. Loading the long manifesto, which we're very, very excited about because i gɛt so much good for Salone, is going to be released. Lɛ mi nɔ bi di wan fɔ kɔl di det. Lɛ a lɛf dat to di wan dɛn we na dɛn jɔb. But just to say, watch this space. That was something else we a bin gɛt spɛn a little bit of time on today, but watch this space. Me personally, very excited because na manifesto we na content, na manifesto we nɔto jɔs, you know, promises. In fact, I really respect Dr. Samura because i dɔn tek personal involvement in time in the development of this, because i nɔ want fɔ lɛ i jɔs bi sɔmbɔdi go sidɔm na kɔna, a group of people dɛn go rayt sɔntin ɛn se, "Yɛ, pa, go prizɛnt dis." He's been really engaged, and i riflɛkt a deep commitment to delivery. So I'm so excited about so many of the topics dɛn we i de tɔch, and the path we i de lid wi dɔŋ, because this is the path of growth. This is the path of growth. Today, the cotton tree came down. But in many ways, a biliv se in a month's time, wi go si a rebirth of wi neshɔn. Wi go si a path we de tek wi di dayrɛkshɔn we wi rili nid fɔ go, a direction of growth. Bikɔs yu nɔ lɛk fɔ tɔk bɔt pipul, bɔt lɛ mi jɔs analayz sɔntin we a sɛns. Dat is why a se a nɔ bin gɛt rili sɔntin fɔ se regards dat. A mek rɛfrɛns to di BATs, di tɛm we APC bin de kampen 2017-18, we wi si a lot of BAT dɛm. A no yu mɛmba da pikchɔ de. A lot of BAT dɛm jɔs kɔmɔt. Yu no, na tɛm dat de we wi nɔ bin de ɛkspɛkt fɔ si dɛn kayn BAT dɛm de. Pipul dɛn de gladi. APC lɔs ilɛkshɔn. Tin dɔn apin. Di Maada Bio in kayn gɔvmɛnt nɔ ɛva apin insay di kɔntri. Ivin wit di Siaka Stevens in tɛm, i nɔ ɛva apin. Ɛn dɛn wi dɔn si unprecedented sɔntin egen. Di kɔtin tri of all, we dɔn tek lɔng, lɔng, lɔng. Jɔs 1 mɔnt to ilɛkshɔn dɔn fɔdɔm. Yu no, sɔntin de we wi nid fɔ sɛns ɛn sɔntin de we wi nid fɔ wach. Wi rili nid fɔ wach dis tin wit ɔl wi atɛnshɔn bikɔs sɔntin de ahead of wi we wi nɔ go ɔndastand. Yu no, bikɔs wi si aw di plɔt talɛk. Si, Mayor, dis nɔto fɔ yu. Wi si aw di plɔt talɛk. Wi si di connivance. Wi si di, we dɛn kin se, di jɔyn an fɔ kɔmit kraym. Di ECSL, di PPRC, di polis, yu no, di ONS, di gɔvmɛnt, ɔl ɔf dɛm dɔn plɔt agens di pipul ɔf dis kɔntri. Di kɔtin tri nɔ ebul fɔ tek ɔl ɔf da lod de, so i gɛt fɔ fɔdɔm. Dat de na big sayn. If Maada Bio rili gɛt sɛns, i go no wetin fɔ du. Mayor, nɔto fɔ yu. Lɛ a kam bak to yu. As yu de du yu dɔ-to-dɔ kampen, wi ple vidio ɔf dat de yɛstade, we yu de difrɛn say ɛn yu du yu dɔ-to-dɔ kampen. Yu stil de du di dɔ-to-dɔ kampen, ɔ yu dɔn gɛt ol ɔn dat? Ɔrayt. Di intanɛt. Yɛs. Go ahead. Di layn bad. A nɔ gɛt ɔl wetin yu se. Di stɔm, probably na di stɔm. Oke, so wetin a go du, Mayor, fɔ lɛ wi mek di tin luk izi. Yu no, a tink se lɛ wi lɛf di symbolism. Oh, the line is really. Yu de yɛri mi? Nɔ, lɛ wi go ova na WhatsApp. Lɛ wi go ova na WhatsApp. Lɛ a tɔk to yu de kwikli. Ɛn lɛ wi ɛnd di sho na di WhatsApp fɔ yu. Bikɔs wi nid fɔ tɔk bɔt dis wan. Kwik wan nɔmɔ, ilɛkshɔn na jɔs 1 minit. Na usay i fɔdɔm? Nɔ, nɔ, nɔ. That's it? Okay, bɔt nɔbɔdi nɔ hurt, rayt? Ɔrayt, so. Mayor, kam. No injuries. A car, and that the building. Oke, so a de akchuali rimuv Mayor ɛn briŋ am kam ova na WhatsApp fɔ lɛ wi ɛnd di diskɔshɔn de kwik kwik wan. Lɛ a briŋ am kam ova na WhatsApp kwik wan. Lɛ wi diskɔs kwik wan fɔ yu. Lɛ yu go ɔndastand ɛgzaktli wetin wi de tɔk bɔt. Yɛs, wi bin de gɛt sɔm chalenj yanda. Yɛs, wi gɛt chalenj yanda. So wi de briŋ yu ova na WhatsApp, lɛ wi diskɔs kwik kwik wan. Yɛs, yu de gɛt mi? Yɛs, yɛs, yu bin jɔs de tray fɔ gɛt situation update. Wetin de apin ova de? Bikɔs if i fɔl on the side of that petrol station, sɔntin lɛk dat wi de tɔk rayt naw. So yu no se da MP petrol steshɔn de jɔs na da kɔna de. Oke. Yɛ. Ɔrayt. So, wetin a go du, bikɔs yu gɛt fɔ de gɛt ɔda infɔmeshɔn dɛn ɛn ɔl, a go want fɔ lɛ wi ɛnd dis bikɔs wi de gɛt chalenj wit di intanɛt yanda. A go jɔs want lɛ wi ɛnd dis wan na ya. Yɛs, bad. Yɛs, ɛn dɛn tumara wi go kɔntinyu. Bɔt notwithstanding, wetin go bi yu faynal, yu no, sɔbmishɔn fɔ dis nɛt? I guess the final submission is that the only thing wey constant is change. And today we get a big change in the landscape and the profile of the city. And in 1 month time, I believe and trust say we go get a huge change in the governance of the country. Ɔrayt. Thank you very much. Lɛ wi lɛf yu, wi gɛt smɔl chalenj, bɔt wi go jɔyn yu egen tumara fɔ wi kɔntinyu di diskɔshɔn. Okay, thanks and good night. All right, good night. Oke, so wi bin akchuali de gɛt sɔm chalenj, bɔt dat na bin di mayor bin de tɛl wi bɔt, yu no, several things dɛn, yu no, especially i very much down we i de tɔk bɔt di issue of the Freetown, yu no, cotton tree, di cotton tree we, lɛk, ɛvribɔdi bin de tɔk bɔt, cotton tree we a lot of pipul dɛn want fɔ, yu no, we yu de tɔk bɔt cotton tree, yu no wetin dat de simply mean, yu no. But unfortunately, dat dɔn go dɔŋ rayt naw. Wi nɔ de ebul fɔ gɛt ɛnitin lɛk di cotton tree in wɔd we de kam ɔp. So wetin wi go du, lɛ wi jɔs tek a very short break, ɛn dɛn wi de kam tek di las pis bifo wi tek kɔl frɔm yu. But I'm pretty sure sɔmtin de we wi nid fɔ tɔk bɔt with regards dis cotton tree. Sɔmtin de we rili, rili wi nid fɔ tɔk bɔt. Dis cotton tree, a nɔ shɔ se wi fɔ jɔs se na by God in pawa ɔ wat. Bɔt sayns dɛn de we, yu no, de ɔl ova wisɛf we wi nid fɔ tek not ɔf. Sayns de ɔl ova, wi nid fɔ rili tek not ɔf da wan de. But in the meantime, lɛ wi tek dis brek kwik kwik wan, ɛn dɛn wi de kam bak jɔs fɔ lɛ wi kin tɔk bɔt di rɛst ɔf di ishu. Hey, beautiful people! Big news alert! The Afri-Caribbean Festival is making a comeback with its second edition. The catching a boat to go to some other island and then driving the cars and getting off the boat. It was like I was in the movies, and I was like, "Whoa." So we next to everybody. I'm hot, you know, sweating, you know, wearing my makeup and all that good stuff. Everything sweating, you know, everything coming off my face. But I'm telling you, I would not replace that experience for anything. I know a lot of Americans, or at least where I'm from, we don't have that opportunity. So the fact that I could, you know, meet individuals that would even invite me to take the time to show me that love is just priceless. Oh, it was a wonderful experience. I mean, it was, let's see, it was full of fun, you know, full of laughter, full of, you know, vibes, great music. It was great meeting people from all over the world. We had people came over from, I don't know, Canada, UK, the US, of course. So it was a wonderful experience, great memories. Running from December 20th, 2023 to January 2nd, 2024. Get ready for an incredible experience. Here's the deal. Choose from awesome packages, and guess what? You can secure your spot by your desired monthly payment plan ranging from 3 to 8 monthly installments with a 30 to 12% initial deposit. How cool is that? But don't miss out on this amazing opportunity to join us this year. Ready to jump in? Head over to www.africaribbeanfestival.com. Select your preferred package and scroll down. Choose your payment plan, hit that Add to Cart button, and proceed to checkout. Provide your info, agree to the terms and conditions. Select your payment method, and voila! Sit back, relax, and count the days till December. And don't forget to stay tuned for the flight details from the official airline for the Afri-Caribbean Festival, Air Senegal, which will be leaving from Milan, France, and New York to Freetown, Sierra Leone for the festival. See you there, funky souls! Ɔrayt, dat na bin di Afri-Caribbean, di mɛsej we dɛn sɛn. Wɛl, interestingly, wi bin dɔn tɔk bɔt di Fatima issue we wi lisin to an interview ɔf di buk we dɛn rayt. So naw, wetin wi wan du, wi wan lisin egen to dis ɔda wan. Lɛ wi no wetin exactly Sia Nyama Koroma insɛf bin du, if i gɛt ɛnitin we wi fɔ se na tin dis we wi fɔ bi boastful bɔt, yɛ? So lɛ wi go quickly ɛn lisin to dis ɔda interview we wi bin gɛt dis mɔnin. Wi de kam bak jɔs naw fɔ lɛ wi diskɔs bɔt, yu no, di difrɛn issues dɛn ɛn tek kɔl frɔm yu on difrɛn issues dɛn we yu want fɔ ad yu vɔys insay. Yɛ, so tide wi jɔs want fɔ gɛt light discussion on difrɛn tin dɛn. So lɛ wi go ɛn lisin to dis wan. Wi gɛt a whole campaign we di Prime Minister of England in wɛf bin de lid. Wi ɔl wok wit am ɛn di ɔda First Ladies dɛn we concern bɔt infant and maternal mortality. Na tru da wok de wi gɛt da free medical for pregnant women, lactating mothers and children under 5. Na tru da wok de wi du, wi gɛt da mɔni de we dɛn gi wi fɔ du am. You see, these are the things that bring in Divɛlɔpmɛnt. So yu min di fri ɛlt kia na tru di ɔfis ɔf di First Lady? Last gɔvmɛnt, yɛs. That started from the office. Yu min di las First Lady, Siya Nyamma Koroma, na initiative we mek di fri ɛlt kia we wi stil de yuz so? Yɛs, na in du am, and there is evidence, and na mi rayt di atikul. Di G7 lida dɛn rid am bifo dɛn vot $6 billion fɔ Africa infrastructure, health infrastructure. So dis bring mi to di kwɛstyɔn ɔf di First Lady. Nɔto di fɔs tɛm dis we wi de gɛt First Lady we actually de tray fɔ push to di wɔl, yu no, platfɔm. Oh, Siya Koroma did a lot of work in the world platform, and she was, you know, Sierra Leone was well respected and rewarded for that. Siya Koroma brought in a lot of, you see, most of the international organizations we de wok wit wi naw, wi sɛt di stej fɔ dɛn du dɛn kayn wok dɛn, di UNFPA, UNDP. Siya Koroma set the stage through what we call a quiet diplomacy. Nɔto di kayn pɔsin we bin de go ɛn ala ɛn mek nɔys. No, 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 no. Quiet diplomacy, and she worked very hard fɔ bring the issues around what you can call FGM, issues around the FGM in a very sympathetic way. Bikɔs wan ɔf di tin we yu kin se, yu se, these are the cultures of our people. You as a politician, yu nɔ jɔs grap overnight, yu se yu de abandon am, ɔ yu go we dɛn kɔl am. Yu se, bɔt lɛ wi luk ɛn si aw bɛst wi go mek am safer fɔ pipul dɛn fɔ kɔndɔkt dɛnsɛf in dɛn traditional methods. Ɛn na wan ɔf di tin dɛn we i du, i bring in pipul lɛk a TBAs, traditional birth attendants, into the mainstream. Bikɔs most man dɛn ɔp lay, dɛn nɔ alaw no man dɔkta fɔ luk dɛn wɛf. Bifo di ɔda wɛf go bɔn na os, lɛk i day, dɛn na dɛn biznɛs. Bɔt nɔ de alaw man fɔ luk am. So di TBAs dɛn naw na bin trusted intermediaries. Na dat di First Lady du. So i mek dɛn, di TBAs dɛn naw, dɛn de tek kia ɔf di uman dɛn, dɛn bring dɛn kam na ɛlt sɛnta ɛn ɔspitul dɛn so dɛn go gɛt prɔpa mɛdikal kia. Ɛn na dat bin mek wi si di dɛt ɔf di uman dɛn we de go bɔn pikin bin ridyus. Dat bin ridyus am bad bad wan. Ridyus am bad bad wan. Dɛn sɔm eria dɛn bin de we nɔ bin gɛt mɔni fɔ de tek transpɔt. So dɛn bin gɛt wetin dɛn kɔl fayv padlɔk sistɛm. Dɛn gɛt wan bɔks we ɔlman de put smɔl smɔl mɔni na di vilej. Dɛn gɛt fayv padlɔk ɛn fayv ki. So wan man nɔ go tek di mɔni ɛn rɔnawe. Onli wɛn sɔmbɔdi de in nid, na in di fayv pipul dɛn de kam de opin dat padlɔk, dɛn pul di mɔni fɔ in transpɔt fɔ lɛ i go na ɛlt sɛnta ɛn kam bak. Ɔl ɔf dis tin nɔto tin dɛn we yu nid fɔ mek nɔys ɛn bigin sing ɛn dans na pɔblik wit, bikɔs uman biznɛs na sɛnsitiv ishu. Ɛn wi pipul dɛn sabi wetin wi kɔl kɔnfidɛnsis. Yu gɛt fɔ du satin, nɔto ɔltin we yu de du fɔ uman, yu fɔ opin yu mɔt de ala na trit ɛn tɔk abawt. Oke. So these are the sort of issues we yu kin du fɔ mek yu gɛt divɛlɔpmɛnt witawt yu nɔ tɔn am into pɔlitiks. Nɔto bay win ɔ lɔs ɔ gen ɔ whatever. It is about looking after the health and welfare of our young children, our young women. Oke. So yu dɔn wok na di ɔfis ɔf di First Lady. In fakt, na yu na wan ɔf di bren fɔ da ɔfis de. Dis na, a wan deviate yu a bit. A si recently this issue of First Lady syndrome. Na a buk. A nɔ no if yu dɔn si da buk de. Yɛ, wan Dr. Nene. Barbie. Yɛ. Yɛs, yɛs. Dr. Barbie. So, i basically rayt. Wetin yu mek ɔp ɔf di ishu ɔf da First Lady tin? A rid di synopsis. You see, the First Lady issue, First Ladies are not voted for. They are not public officers and they are not voted for. But then they have the ear to the president. And that gives them what you call soft power, quiet diplomacy. Da First Lady we de akt lɛk fɔ se i fɔ gi directive to civil servant, na prɔblɛm. First Lady nɔ fɔ gi directive to civil servant. First Lady go cajole civil servant, lɛ dɛn wok togɛda for the benefit of the country. Ɛn First Lady go yuz in influence over the presidency fɔ pas, fɔ push tru satin tin dɛn we ordinarily di presidency nɔ go yɛri bɔt, particularly issues around uman biznɛs. Uman biznɛs nɔto wetin we prɛsidɛnt ɔ wi male-dominated society kia abawt, bikɔs dɛn af ɔf di tɛm dɛn nɔ no bɔt am. So wɛn yu gɛt a First Lady we link wit di pipul dɛn in dat we, go ebul gayd di presidency ɔ gayd ɔda ministas, se, "Luk, dis tin na so, so ɛn so." Ɛn wɛn yu gɛt di First Lady in front as a champion, dɛn ɔda pipul dɛn, ɔda ministas dɛn, especially uman ministas dɛn, fɔ rali rawnd am ɛn sɔpɔt so dat dɛn bil a one voice situation fɔ advocate for the welfare of uman dɛn ɛn uman wɛlfia na di kɔntri. That is what First Ladies would have to do. So aw di las First Lady bin de wok wit, for example, the Ministry of Health, the Ministry of Social Welfare, fɔ mek shɔ se whatever tin i go gɛt, i nɔ de centralize di resources, rather i de mek shɔ se ɛvribɔdi gɛt. Sia Koroma nɔ ɛva luk fɔ resources fɔ insɛf. It has always been about supporting the development of these particular ministries, health, social welfare. Bikɔs wi si se di fri ɛlt kia we yu de tɔk bɔt so, i nɔ put am ɔnda, wi nɔ ɛva, most pipul nɔ ivin no se na ɔnda di First Lady i kɔmɔt. Rather, i se Ministry of Health. Pipul dɛn nɔ no bikɔs whenever i de du sɔntin, in fact, if dɛn invayt am na international conferences, wan ɔf di tin dɛn i kin lɛk fɔ du, i de tek wan spɛshalist at di patikyula ministri fɔ go wit am. So dis wan, a bring yu bak to dis First Lady, fɔ ɛgzampul. Wi si usay ivin di, a tink di Japan gɔvmɛnt dɛn gi motoka. Dɛn nɔ sɛn am to di Ministry of Social Welfare, rather dɛn sɛn am to di Fatima and Mada Foundation, we na dɛm, basically, most ɔf di risɔs de go to da fawndeshɔn de rather than di social welfare. That means you use government position for private gain, which is wrong. That is very wrong. Yu si, yu nɔ de go aks fɔ assistance fɔ di kɔntri fɔ go to a private, Mada and Fatima Bio, dat na a trust or charity we dɛn sɛt ɔp, ɛn dat na dɛm, na fɔ dɛn yon patikyula yus. Afta dɛn lɛf pawa, ɔl di assets of that trust, dɛn nɔ de kam bak to di gɔvmɛnt. I de lɛf to dɛm. Yu si? Yɛs, yu kin av a First Lady we gɛt a trust ɔ fawndeshɔn, bɔt i nɔ fɔ yuz da trust ɔ fawndeshɔn de fɔ sikyɔ prayvet bɛnifit fɔ am tru gɔvmɛnt. I go yuz di fawndeshɔn fɔ sɔpɔt di kɔmyuniti. Mek shɔ se ɛnitin we de kam, i go to di rayt kɔmyuniti. Fɔ ɛgzampul, sɔmbɔdi we gi Sia Koroma a container load of toys. Mami se, wetin wi fɔ du wit dis tɔy? Wan kɔntena, udat wi go gi? Wi gi dis wan, wi nɔ gi dis wan, na prɔblɛm. So wi disaydɛd amongst wisɛf, wi disayd fɔ du ɛvri Krismas, bikɔs na Krismas pikin de gɛt tɔy. Wi kɔl ɔl di ɔfanej dɛm, ɔl akrɔs Fritɔŋ, bring ɔl di ɔfan pikin dɛm, dɛn ɔl kam na State House, kam mit wit di prɛsidɛnt, spɛn di de wit di First Lady, ɛn gi dɛm pakej fɔ go, we inklud dɛn tɔy ɛn gi dɛm fud ɛn wat. And that made, i opin, nɔmba wan, i opin di ɔfis ɔf di prɛsidɛnsi to pipul dɛm we ɔdinarili nɔ go ɛva rich de. I opin dɛm, yu no, dɛn nɔmali we wi kin du dɛn fɔnkshɔn dɛn de, Prɛsidɛnt Ernest Koroma kin kam ɛn lɛ di pikin dɛn si am, insɛf jɔli. Nɔto se na dɛn de, it never was a state function or it never was billed as a function we fɔ gɛt political message. It was done so that di pikin dɛm go kam spɛn tɛm wit dɛn yon carers dɛm ɛn di mentors alongside. So dis mek a aks yu ɔda kwɛstyɔn egen. Naw dat wi dɔn si di ilɛkshɔn de sidɔm stif stif wan, wi si ivin di klasrum dɛnsɛf, yu no, dɛn de bigin tɔk to di pikin dɛm, stɔp di klas, tɔk to di pikin dɛm bɔt pɔlitiks. Pikin we nɔ ivin rich di ej fɔ vot yet, lɛk dɛn 9 years and below. Dɛn de ivin aks dɛm bitwin di tu kandidet, way yu nɔ lɛk dis, way yu et dis? Yu no, wetin yu mek ɔp ɔf dɛn sistɛm de? Wɛl, na di fɔndamɛntal kɔrɔpshɔn dat, na di pɔlitikal kɔrɔpshɔn, bikɔs we yu bigin dat, yu bigin fɔ bigin bil that seed of hatred, that politics is about hatred, it's about mi de ya, mi de yanda. Pɔlitiks sɔpoz fɔ bi fluid. Yɛs, yu mek di pɔlitiks dipɛn ɔn di ideology. Wetin yu lɛk, wetin dis pɔsin de du, wetin dis pati de du. Ɛn pɔlitiks nɔ fɔ bi bɔt individuals. When politics become about individuals, dɛn yu kriet wetin wetman kɔl demigods. Yu kriet pipul dɛn we, bikɔs ɔf dɛn charisma, dɛn go lid yu to a dangerous ending. So these are things that should not happen. It is unfortunate that it is happening now. It should not happen, not in this day and age. Fɔ tek pikin yuz am as political tool, na in dɛn kɔl human shield. It is wrong. It is absolutely wrong. Yu nɔ go yuz pikin as human shield fɔ pɔlitiks. Yu nɔ fɔ yuz ivin da pad distribution. I think it could have been done better. Di First Lady nɔ fɔ de go rawnd di kɔntri, de distribyut pad ɛn gi political messages ɛn de engage wit yɔŋ pipul as if bikɔs dɛn gi una pad, una fɔ, no, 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 no. All of that was wrong. A op se we di APC kam into pawa, sɔm ɔf dis tin dɛn go lan frɔm am. This government did a lot of things that were bad. Very, very bad. Ɔrayt, so na di sityueshɔn dat. Ɛn bitwin di tu, wi gɛt pipul dɛn we kam ɛn analayz di tu, yu no, First Lady dɛn we wi gɛt, yu no, di wan we wi bin gɛt bifo ɛn di wan we wi gɛt naw, wit rigad wetin dɛn dɔn du. Yu no, dis wan dɔn distribyut pads, yu no, i dɔn de se i de advoket fɔ a lɔt ɔf pikin dɛm, yu no, ɛn dɛn yu gɛt di ɔda wan dɛn we as wɛl, Di ɔda wan we bin de we as well, a lot of people, we dis man bin actually tɛl wi se wetin i dɔn du. Ɛn na in, if wi de tɔk bɔt di free healthcare rayt naw, na in na di pɔsin we pioneer da wan de, na in yon initiative fɔ lɛ i go sev uman dɛn we de go fɔ go bɔn, ɛn as well yɔŋ pikin dɛn. So yu dɔn no di tu pipul dɛn. Wi nɔ de west ɛni mɔ tɛm. Wi no wetin de apin ɛgzaktli naw na di kɔntri. So wetin wi de du naw, lɛ wi go stret naw ɛn bigin yɛri frɔm yu wetin yu actually tink bɔt, yu no, di issues dɛn we dɔn de go ɔn. Ɛn a no most of una go gɛt a lot of interest on the issue of the cotton tree, di kɔtin tri we wi dɔn si dɔn fɔdɔm tide. Finally dɔn fɔdɔm. Maybe yu go gɛt interpretation fɔ mi we mi nɔ gɛt. Bɔt lɛ wi go on the line ɛn bigin tek few calls dɛn. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, please. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Yeah, mi na Concerned Citizen, a kɔl frɔm London. Yeah. Wan tin we a wan mek ɛvribɔdi rializ, yeah. Yu no, we Donald Trump bi prɛsidɛnt na Amɛrika, there's a reason why mek Gɔd kam yuz am fɔ bi prɛsidɛnt na Amɛrika. Ɛn di onli tin we i kam du, na fɔ kam tɛl Israel bɔt di, se na di capital city, bɔt di capital city, yeah. Yu no di rizin why mek Gɔd bring Maada Bio na Salon? Na fɔ mek Sierra Leonean dɛn no pipul dɛn we wi bin fil se they were our angel, those people were evil. Yu ɔndastand? So na dat de a gɛt fɔ se. So mek Salon, mek wi opin wi yay. Na wan tɛm Gɔd sɛn am fɔ kam ɛkspoz ɛvribɔdi. Na in Maada Bio de du. I de du a gud jɔb. I de ɛkspoz ɛvribɔdi. Ɛvribɔdi i de ɛkspoz. All right. Thank you very much. So no, keep praying. Thank you. Bye. Yeah. Go on the line again, take another call. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Good evening, aw yu de du? Aw di bɔdi? Aw di bɔdi? Aw di ɛvribɔdi? Wi de tray, yusɛf? Oke. Ɛn di man nɔ damej, ɛn? Oke, alhamdulillah. Nɔ, oke, tide, mi a bin ɛnjɔy di korɛs dis mɔnin bikɔs mi na Tola korɛs na a bin it dis mɔnin, a bin ɛnjɔy am. Bɔt tide bak na APC man na in kam na studio. Bɔt bad nɔ de. Yeah, bɔt naw wi dɔn gɛt di rayt sources bɔt di health care fɔ di uman dɛn na Salon de. Naw wi dɔn no dat wi gɛt da program de ɔlrɛdi. Ɛn di sɛkɔn tin, na dis wan kam tru dis kampen we de go rayt naw na Salon. Bɔt dɛn bin se rali nɔ, dɛn bin se rali nɔ de. Ɔlman de du in yon tin, na in i want fɔ du am. Ah, Gɔd. A nɔ no, na ECML ɔ na ECSL. Na di nem dan de, ɛn? Wɛl, a si tide nyu tin fɔ de we na ECSLPP. Oke, ECSLPP. Okay, that is that. You are very, very right. Okay. Nɔ, na Shebin Abobo na in du da wan de so. Oh, okay, a lisin to am. Yɛs, a lisin to am. Bɔt yu bin sɛn di tɔpik on. Yu gɛt 5 mɔ sɛkɔns. 5 mɔ sɛkɔns. Yeah, a lisin to am. Na tru, na tru. Okay. No, that's my case. Bad not. Wi go on di layn. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Hello. Volume of yu sɛt, bia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yeah, my name is Jay. I dey call from Oklahoma. Okay, go ahead. You get 1 minute 30 seconds. Yeah, I wanna thank you wetin una dey do, but this comparison, man, it's like off the line, man. You cannot even compare Fatima with Sia Koroma. Okay. I mean, if you look on the record, you look on the public domain, wetin Fatima don dey se bɔt man dɛn, wetin i don dey se aw fɔ trit pipul dɛn. Dis Sia Koroma uman, she never even kind of say anything about in yon pipul dɛn na Salon. So, I mean, this is like dream and die. Okay. Yeah, so I think the comparison is like in a scale of 1 to 10, I think Fatima will get 3, Sia Bio will get 10 because, I mean, wi gɛt so many tin dɛn we wi dɔn se, so many. And this is na in yon face, na in yon words. So, I mean, I just want to thank you for the program. All right, thank you very much. Go on the line again and take another call. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Yes, hello. I call from London. All right, sir. Welcome, sir. Go ahead. Yeah, mi na dis kɔtin tri a wan tɔk. Go ahead. If una kin rikɔl, wan tɛm bin de we dɛn kech wan gay we go layt da kɔtin tri de, we de bɔn insay di kɔtin tri. Yɛs. We dɛn kech am, dɛn kɛr am go na polis. Di vidio bin de ɔn, we di man de se in na Paupa Mɛrɛsi man. Yɛs. Ivul dɛn de na di kɔtin tri. Wi tɔk am dis wan, dɛn go se, "E, yu de agens Maada Bio." Na i se na, ɛn wi nɔ yɛri natin bɔt da pɔsin de egen. Nɔ, dɛn nɔ du am natin bikɔs na Paupa Mɔri man, i go bɔn da kɔtin tri de. Ɛn dɛn tin dɛn de dɔn ol, da tik de dɔn ol. If dɛn de go layt faya de, ɔl dɛn tin dɛn de, wi no se i go las fɔɛva. I go mɔs fɔdɔm wan de. Bɔt da ol de bin dɔn de insay da kɔtin tri de, na de da man de go layt faya bak. Ɛn ɛniwe, na trɛzhɔ wi lɔs so. Yɛ, big wan. Kɔtin tri de na wi mɔni. I de na bɔku tin dɛn we yu de snap, we yu de tɔk bɔt Salon, kɔtin tri de de. Na in dɔn fɔdɔm so de lɛk tide. Ɛniwe, wi pipul dɛn kin se na sayn. Bikɔs lɛk dɛn bat dɛn, dɛn dɔn bikɔm omlɛs for a few days now. For a few days from now, dɛn bat dɛn we tap de, dɛn dɔn bikɔm omlɛs. Exactly. But the only thing is sad, is sad. Na tin we wi gɛt fɔ mis. Bikɔs mi, mi mama kam na Fritɔŋ we i smɔl. Dɛn 1930s, dɛn tɛm dɛn de, da kɔtin tri de bin de de. Mi mama se i de Fritɔŋ. Ɔlman bin no bɔt da. Bifo 1937, mi mama na bin ol ol pɔsin naw. Ɛniwe, wi go mis da kɔtin tri de. Na a sayn ɔf Fritɔŋ. Big time. Na di at ɔf Fritɔŋ i tinap so. Big time wi go mis. Ɛn a shɔ se na sayn. All right. Thank you very much. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Yɛ, thank you, mi brɔda, Sumbe Pierre. I get a question for you. ECSL, dɛn bin dɔn rilis di rɛjistreshɔn data? Nɔ, sa. So, a nɔ no, so APC, dɛn nɔ go ebul fɔ su dɛn? Dɛn go na Supreme Court, we rilis those data. Ady Macauley bin dɔn tɔk da wan de, se dɛn go su dɛn. Yɛ, mi, wetin a fil se fɔ du, i fɔ invayt ɔl pɔlitikal patis dɛn, inkludin SLPP, mek dɛn jɔyn togɛda fɔ su dɛn, mek dɛn rilis those data. Yu shɔ se inkludin SLPP? Yeah, I mean, if they also want, Oke, so dat tɛl yu wetin yu nɔ sabi naw, we wi go gɛt fɔ tɔk bɔt in anɔda edishɔn. Naw, ɔl di ɔda pɔlitikal pati dɛn de agens APC rayt naw bikɔs ɔf dɛn tin dɛn de. Oh, okay, okay. Well, okay, then that's fine. So, well, what I would say to APC, APC leadership, sɔm ɔf una nɔ fɔ go ɛniwe. Una nid fɔ kam togɛda ɛn mek una ebul fɔ kampen, bikɔs a de si a lot of intimidation de go ɔn na da kɔntri de. Una ebul fɔ du dis house by house campaign. Yu no, una nid fɔ sprɛd di wɔd. Una go house by house campaign. Sɔm una nɔ go jɔs go ɛvriwe du rallies. Yu no, na mi advays nɔmɔ. Thank you, my brother. Thank you. God bless you. We go on the line again and take another call. Okay. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Hello? Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Wi dɔn gɛt sad nyuz na Salon. A fil am o. A rili, rili fil am. Dis na big, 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 big sign to Sierra Leone bikɔs Maada Bio jɔs rimuv di kɔtin tri na wi paspɔt, Salon paspɔt. Dis na yu nyu paspɔt we dɛn dɔn go kriet. So all of a sudden, 1 month to di ilɛkshɔn, di kɔtin tri dɔn go fɔdɔm bak. Sɔri. Na Mrs. Conteh de tɔk. Jesse Wise in wɛf. Hey. Rili, rili sɔri. A no. A jɔs, as i sɔri, a at fɔ tɔk. Sad as well. Na wi fɔl viktim da nyu paspɔt de we a si. A se, wat? Wetin dɔn de frɔm lɔng, lɔng, lɔng tɛm, wi yon granpa dɛn. Maada Bio jɔs kam rimuv am frɔm wi paspɔt. I kriet in yon wetin dɛn kɔl, in yon animal dɛn we i bi se wi nɔ gɛt in kayn sɛf na Salon. I go put dɛn insay di paspɔt. I rimuv kɔtin tri. Dɛn Gɔd dɔn sho di sayn bak. I dɔn rimuv am fɔ am. Bɔt i go fɔl ɔpɔn dɛn bay Gɔd in pawa. Mi na dat nɔmɔ mek a kɔl. A tɛl dɛn, dis Gɔd dɔn sho bebe wetin gɛt fɔ apin to SLPP dɛn bay Gɔd in pawa. Thank you very much. You're welcome. Bye-bye. All right, we go to another call again. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. 1 minit, 30 sɛkɔns. Hello. Yɛs, yu de layv ɔn Wi Yard. Yɛs, bro. Aw yu de du, bro? A de kɔl frɔm US. Go ahead, sir. So, wi kɔtin tri, faynali, wi dɔn lɔs wi kɔtin tri. Uh-oh. Wɛl, dis wan i vɛri, vɛri izi. A no se di Cotton Tree sɛf, yu dɔn si a lɔt. Lɛ a aks yu wan kwɛstyɔn. So it's, We dɛn kin se kɔtin tri fɔdɔm na famili, wetin na in de min? Na lɔsis, bɔy. Go ahead. A big, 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 big lɔsis. So a biliv se yɛs. Bɔt dis wan, a biliv se wi go sɛlibret am bay June 24. Yeah, by God's power. Dis go bi a big sɛlibreshɔn. Yeah. Oke. Yeah, bikɔs wetin dɔn apin na da kɔntri de, man, i nɔ rili fɔni. Ɛn nɔ wi no se insay Freetown na di sɛnta. Di Cotton Tree na di sɛnta ɔf Freetown. So dis tin apin, a biliv se na a big, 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 big sayn fɔ Sierra Leoneans dɛm fɔ bi api. Yu no, ɔldo i nɔ izi bikɔs di layf dɛm we wi dɔn, di blɔd dɛm we wi dɔn west, we dɛn dɔn west na da kɔntri de, man. So lɛ Gɔd ɛp wi, lɛ Gɔd dayrɛkt wi, bro. Thank you very much. Thank you. God bless you. Yeah. We go on the line again and take another call. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Ɛlo. Ɛlo, Señor Guy. Wi de tray. Ɛlo, yeah, no, I'm just sad, yu no. Lɛ mi, yeah, yu no, wi nɔto want Sierra Leonean mek dɛn ɔndastand dis pipul we wan tɔk bɔt dat. Yu si da Cotton Tree de, nɔto onli i riprizɛnt, i riprizɛnt di ol ɔf Sierra Leone. We yu de tɔk bɔt istri, yu ɔndastand, ɛn? Yu de stat fɔ tɔk bɔt di Cotton Tree. Da Cotton Tree na a sakred sɔntin fɔ di ol kɔntri. Yu ɔndastand? We wi si se dis gɔvmɛnt, na dɛn fɔs bigin disrispɛkt. I jɔs tan lɛk nɔmɔ we yu gɛt ol, sɔmbɔdi we ol, we yu disrispɛkt am te yumilieshɔn, i nɔ de bia. Wetin i gɛt fɔ du? I de giv ɔp, i day. Na i tɔn to na ɛgzampul lɛk dis. Ɛn a de tɛl yu, dis na a big, big sayn. Mak dis wan, na a big, big sayn we sɔntin go apin. Dɛfinitli. Dis dɛn yumiliet, wan tin, Pastɔ Mabo yumiliet da Cotton Tree de. Dɛn go put ɔl kayn juju lay dɛn, wetin sɛf, dɛn go dɛn bɔn di Cotton Tree, dɛn se na in dɛn put yumilieshɔn, we na sɔntin we prizav, fɔ prizav, fɔ api bɔt da Cotton Tree de, protɛkt da Cotton Tree de, bikɔs dis wan na wi yon lineage na, wi kin se na so wi de tɔk am, bikɔs pipul dɛn bigin liv de bifo Sierra Leone diskɔva a ol lɔt. Yu ɔndastand? So, lɛ Gɔd sɔri fɔ wi nɔmɔ, lɛ Gɔd protɛkt am. Thank you. On the line again and take another call. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Hello. Yɛs, yu de layv on the platform. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Concerned citizen from the United States. Go ahead, sir. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Ɛvri tɛm we a kin de kɔl, a no di las tɛm we a kɔl, wan kɔla de kɔrɛkt mi abawt ECOWAS. Wi na pati to ECOWAS, bɔt ECOWAS nɔ gɛt bɔjɛt fɔ ilɛkshɔn. Na we di kɔntri rikwɛst, dɛn dɛn go nigoshiet ɛn no aw dɛn go du am. So in bin de kɔrɛkt mi se wi na pat ɔf it bikɔs i nɔ ɔndastand wetin mi de tɔk. Wetin ECSL ɔ wetin de tray fɔ du so? If ECOWAS kam, dɛn go blɔk ɔl dɛn nɔnsɛns we dɛn wan du fɔ fevɔ wan say. Dɛn go put ɛvritin in ples, ɛvritin go rayt. Na in bin mek di las ilɛkshɔn we ECOWAS kam insay, we wi de se dɛn rig di ilɛkshɔn ɔ wetin, dɛn mek shɔ no ilɛkshɔn nɔ de we 100% kɔrɛkt. There must be a discrepancy sɔm eria. Bɔt we i kam to di ol ilɛkshɔn, if at ɔl raytiɔsnɛs de de, di trut go privel. Oke. Lɛ mi tɔk bɔt di Cotton Tree. Lɛ mi tɛl yu, a nɔ no if yu rimɛmba. Ɛn? 10 more seconds. Go ahead quickly. Gɔvna Clarkson in prea we i pre na da kɔntri de bifo i lɛf. A nɔ no if una de ebul de ple am. Ɛnibɔdi we kam na da kɔntri de, we nɔ tray fɔ du fɔ di kɔntri, tray fɔ rip ɛn du ɔda tin, da prea de de fala am. So a lɛ una no dat. All right. Ɛn di Cotton Tree, lɛk we una de se, na sayn. So wi go no wetin de apin. Lɛ wi jɔs pre to Gɔd. If wi stik wit Gɔd, Gɔd go fɛt fɔ wi. All right, we'll go to another call again. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Yɛs, plis. Yu de layv. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Yes. It's a sad day for we all, whether you are Sierra Leonean or yu dɔn visit Sierra Leone, bɔt dis go go a long way. Bɔt wetin a want fɔ se, mi, na granpikin to a former city council grandmother. Oke. During in time. Cotton tree dɔn tinap we sɔm ɔf wi we de want fɔ se fɔ fala wi big wan fɔ go. Wi de gladi fɔ waka frɔm Brookfields te rich Cotton Tree. Frɔm Cotton Tree te rich dɔŋ usay di las big big os dɛn de. A nɔ no if na Bombay, I don't know, I don't know. Bɔt if a kɔmɔt wherever a de na Freetown, so go rayt naw fɔ drayv insay Salone, a sabi onli we a pas Cotton Tree, we a rich Cotton Tree ɛn go smɔl bit fɔ ɛnd dɔŋ. Cotton Tree in kɔt wan, Fatima na in bin kɛr da Salone witch doctor, so-called Pastor Mambo. Fatima, yu de ple wit Salone? Fatima bin de ɔlso a bɔn. Gɔvna Clarkson prea, i ɛnd insay de. 10 more seconds. Yu yɛri mi? Yu wan ple wit Salone? Fatima, na yu alaki na in dɔn bigin so. Wetin yu bin go bɛr insay de we mek yu kidnap ɛn damu wi, Fatima? Na in dɔn bigin so pan yu. Yu nɔ si natin yet. Yu nɔ si natin yet, Fatima. If yu mama, if yu no wetin bɛtɛ fɔ yu, lɛ yu bigin kray wantɛm. Yu alaki wan na in dɔn bigin so. Ɔrayt. Na tɛl yu, Fatima. Oke. All right, we'll go to another call. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. All right. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Yes, hello. Good evening, Riyadh. Hi. It's Masamba Nyide, call from Fur Road. Okay, go ahead, sir. Yu gɛt di platfɔm. I am touched by the, but wait, so a wan aks yu naw, Cotton Tree na in fɔ dɔn ɔna di Cotton Tree? Di Cotton Tree. Rayt. A yɛri sɔm man de se na di Cotton Tree. Oke, anyway. A tink wetin wi kin du, wi kin aksɛpt ɛnibɔdi in pronunciation. It depends aw yu kɔl am. Nɔ, na jɔs sense of humor fɔ lɛ wi ɔl jɔs laf. Oke, thank you. Bɔt wet, so na home to the bat dɛm. Yeah. Bat is spelled capital BAT. Three letters, it starts with a B. Yeah. Next door to di Cotton Tree, wi no us om we de de, di state home, we na di residence of capital B dash dash. So di bat dɛm dɔn bikɔm homeless. Wetin go apin to di ɔda om ɔf di ɔda B we insɛf na tri lɛta? Hold on, hold on, hold on. BAT, bat, dɛn dɔn bikɔm homeless frɔm di Cotton Tree. Yɛs. Ɛn nɛks dɔ neba na BIO, Bio. Wetin go apin afta 24th June? We yu rɔn go bifo mi, a wan rivas yu smɔl. 1992. Bifo Bio ɛn Strasser dɛn kam, April 27, 2 dez bifo dɛn kam, di bat dɛn bin biev wan kayn we na da Cotton Tree. Wi we bin gɛt sɛns, wi mɛmba se ɛvribɔdi bin de. Di bat dɛn jɔs kɔmɔt, dɛn bigin flay, flay ova State House. Na bin mɔmɔ in tɛm da wan. Hold on, hold on. 2018, bifo APC lɔs ilɛkshɔn, di bat dɛn biev di sem we. Awo. Wɛl, chɔch kɔmɔt, savis klos. Thank you very much. I love this one. I love this one. I don't know. I love this side. Yeah. Anyway, yu no, i fayn fɔ lɛ yu gɛt pipul we de tink, lɛk aw wi famili mɛmba dɛn ɔl de tink, ɛn dɛn de tink seriously. Now go on the line and take another call. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, Samuel Pierre. Dis na Mohammed frɔm Germany. Tide na a very sad day in our country bikɔs a mɛmba di tɛm we wi bin de go skul na Wallace Johnson, we wi de se wi gɛt tide march past, wi de kam tɔn rawnd na Cotton Tree and all that. Yu no, a rili fil am, yu no. Dis Cotton Tree ya, brɔda, wi we dɛn bɔn na dɛn vilej dɛn, wi no se dɛn tɛl wi se ɛni say we Cotton Tree de, na say we na sacred ples, na say we normally wi big pipul dɛn kin go fɔ pay homage to di ol, di big wan dɛn we bin dɔn de bifo wi, yu ɔndastand? Ɛn ivin di Cotton Tree we wi gɛt Fritɔŋ, a biliv se dɛn bin de du da wan de ɔlso. Wi bigin gɛt prɔblɛm frɔm da tɛm we da majik man we dɛn de kɔl Pastɔ Mambo go pul pɔt na in os, kam put am de, dɛn sɛt faya de, na frɔm de wi bigin gɛt ishu da Cotton Tree de. Ɛn Cotton Tree na famili, ɛni famili we Cotton Tree, we dɛn se Cotton Tree dɔn fɔdɔm, di ed ɔf di famili, ayda i dɔn day ɔ i wan day. Yu ɔndastand? Yɛ. Ɛn dɛn frɔm we wi smɔl, dɛn tɛl wi. Oke, 10 more seconds. Maada Bio, in in wɛf. Lɛ dɛn bi kiaful. Lɛ Adebayor in wɔd nɔ kam to pas. Fɔ se di wan pati nɔ go fɔ si di ilɛkshɔn. A nɔ go fɔ se. Gɔd blɛs wi. Very much. Ɔrayt, a want fɔ tɛl yu se wi stil ilɛkshɔn baskit opin. Yɛ, ɛn wi jɔs dɔn gɛt dis wan we na Fatu, we akchuali dɔn gi wi $50. Yɛ, fɔ di ilɛkshɔn baskit. Ɛn if wi go na wi PayPal, wi gɛt SK, we dɔn gi wi 44 euros. So wi want fɔ tɛl yu tɛnki, SK Sheka. Yu dɔn gi wi 44 euros. Ɛn wi want fɔ se di ilɛkshɔn baskit stil opin, ɛn wi de go ɔn ɛn si aw bɛst wi kin ebul fɔ go ɔn wit dɛn tin dɛn de. Ɛn wi as wɛl gɛt, lɛ mi jɔs go kwikli ɛn si dis wan. Wi as wɛl gɛt dis ɔda pɔsin we sɛn fɔ wi tru Ria to Freetown, we na, oke, Kadijatu. Kadijatu, yu sɛn fɔ wi, lɛ mi si di tin. Yu sɛn fɔ wi tru Ria 27 pounds. Thank you very, very much. So, oke, lɛ a jɔs tek dis kɔl ɛn lɛ a tɛl una sɔntin. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm Riyadh. Ɔrayt, sa, wɛlkɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Sengɛ Pierre. Yɛs, sa. We dis ia, Pastɔ Mambu, wan ɔf in rɛvɛleshɔn dɛn we i gi, i se gɔvmɛnt de chenj. So, if Maada Bio gɛt sɛns, in ɛn in fɔlowas dɛn, wetin apin so we di kɔtin tigi dɔn go dɔŋ? Lɛ dɛn jɔs sampul ɛnitin we dɛn de plan fɔ du. Ɛnitin we dɛn de plan fɔ du ɔdawayz, se dɛn wan kɔntinyu fɔ de na pawa. Dis na big sayn fɔ am se lɛ i stɔp ɛni dabaru we i de pan. Lɛ aw di kɔtin tigi dɔn go dɔŋ so, lɛ i jɔs go dɔŋ sampul ɛn pak ɛn av ɛkskyuz. Bɔt if i se i de du ɔdawayz, lɛ wi de go. Okay, thank you very much. A de tek tri mɔ kɔl if yu avelebul. Wi stat wit dis wan. White Horse, welcome to the show. Hello? Hello? White Horse Prado. Yes, sir. How do you mean? Wi de tray, sa, yusɛf o? Brɔda man, mi bɔdi wik tide we a yɛri se kɔtin tigi fɔdɔm, bɔt a de wach di program, a de kawnt di nɔmba, jɔs wik mi, brɔda. Onli wich man in bɔdi nɔ go wik, a no. Mi brɔda, if yu de kɔl, man, dat na onli sɛnta, luk lɛk if a 10,000 se dring bɔt. Mi brɔda, we a yɛri se di kɔtin tigi fɔdɔm, a mi nɔ rich pan pɔsin. Sɔri? Hello? A se, a mi nɔ kɔmɔt pan pɔsin. Nɔ, na wan motoka nɔmɔ na in sɔfa, bɔt nɔbɔdi nɔ, as far as wi kɔnsan, as far as wi dɔn gɛt fɔ naw, nɔbɔdi nɔ day. Nɔbɔdi nɔ gɛt siriɔs injuri. A rayt sɔntin na di kɔmɛnt sɛkshɔn. Afta mi go tɔk, a si sɔntin na di biginin, brɔda. Afta 1 wik, yu go tɛl mi bak, brɔda. Oke, a go lɛk fɔ yɛri dat de, ɛn a go kip am in rɛkɔd. Go kip am in rɛkɔd. A si am wit mi yay, dis mi tu nekɛd yay, mi brɔda. Bɔt afta wi go tɔk ɔn dat de, dɛn go put am in rɛkɔd by the grace of God. Ɔrayt, nɔ prɔblɛm. Ɛn a de tro sɔm mɔni bak to am bak when e de go. Ɔrayt, oke. Thank you very much. Aw Baibuel? Aw Baibuel? Baibuel de, i nɔ de fil oke. Bɔt a sɛn mi gritin to am, yɛ? Oke. Ɔrayt. Wi go ɔn di layn egen ɛn tek anɔda kɔl. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl. Hello? Yɛs, sa. Yɛs, bɔs. Dis na. Ridyus di vɔlyum ɔf yu sɛt. Sa, dis na Fred frɔm Virginia. Aw yu de du? Wi de du fayn. Ridyus di vɔlyum ɔf yu sɛt, Fred. Oke, naw yu gɛt mi? Yes, go ahead. Yɛ, a wan aks kwɛstyɔn. It's sad we wi yɛri se di kɔtin tigi dɔn fɔdɔm. Yu no, wi ɔl fil bad, yu no, bikɔs wi ɔl gɛt istri we dɔn apin tide. Ɛn Ɛn ɔlso na istri to wi ɔl se Cotton Tree bin de at one point. But the truth is, nɔbɔdi, a nɔ biliv se mɔch ɔf wi no aw lɔng da Cotton Tree de dɔn ɛgzist. Nɔto so? Ova 200 years. Oke. Another thing is, pipul dɛn de se na sayn, na sayn. Mi yon tin we mi de se is, way i fɔ bi sayn if di Cotton Tree fɔdɔm? It shouldn't be sign, bikɔs fɔs wi want fɔ no aw lɔng Cotton Tree fɔ las. Yu ɔndastand? Right. I gɛt a lifespan. Yu gri wit mi? Yɛ, yɛ, a de lisin yu. Yɛs, ɛn if yu luk at am, a biliv se i gɛt a lifespan, ɛn in lifespan, i bin dɔn ovadu in lifespan. Wɛl, if yu dɔn du a risach, wetin na di lifespan we a cotton tree fɔ gɛt? Yu gɛt 10 mɔ sɛkɔns. A tink a nɔmal lifespan fɔ bi anywhere from 70 to 100 years, ɛn dɛn i kin ɔlso pɔsibiliti de if dɛn tek kia ɔf am, i kin liv ɔp to 500 years, 200 to 500 years. A lɛk di las pat we yu se. But there's a chance se i kin fɔdɔm. A lɛk di las pat we yu se if dɛn tek kia ɔf am. Bɔt ɛniaw i bi, wi na Afrikan, wi gɛt fɔ link am to tradishɔn. Anyway, thank you very much. Oke. Ɔrayt. Ɔrayt, so wi de tek di las kɔl, 1 minit 30 sɛkɔns. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Na mi nem Chiroma Ahmed Bari. A de kɔl frɔm Calabar Town. Oke, i dɔn te a bin de wach una program. Oke. I dɔn te a de wach una program. And today I feel very sad fɔ we dis cotton tree fɔl bikɔs na symbol fɔ wi. So, bɔt mi bin de sɔjɛst se dis af pat we bin dɔn lɛf, dis af branch, dɛn fɔ dɔn tray fɔ, lɛ mi se, fɛn a we dɛn wach if i lus insɛf am, fɔ menten am. Lɛ wach if i de go bak. Bikɔs na a symbol to wi. Bikɔs na a symbol to wi, ɛn na a monument, so i gɛt great value to wi. So that's what I'm suggesting. Dɛn a bin wan gɛt a pasɔnal tɔk wit una we had, bikɔs a gɛt prɔjɛkt we a bin wan mek shɔ una no bɔt, bɔt a go kɔl una we a go fɛn, inshallah. Oke, thank you. Ɔrayt, so wi tek wan bonus kɔl. We go bi di las kɔl fɔ tide. Welcome to the program. Yu na di las kɔla fɔ dis nɛt. Oh, a lɔki to de bak. Oke, go ahead. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns, sista. Yɛs, Gbagbo Esunde Pierre. Yɛs, sa. Aw yu de du? Una tɛnki. Yu no, as di cotton tree fɔdɔm, a sɛn a mɛsej to yu da tɛm de yu de pan intavyu, nɔto kusay sɛf. Mi brɔda, a api we di cotton tree fɔdɔm. Mebi pipul dɛn go disagri wetin a de se. Oke. Bikɔs we di cotton tree fɔdɔm, a de sɛn anɔda pikchɔ bak to yu, we i fɔdɔm wit kɔkɔ. A gɛt di pikchɔ, a de sɛn am bak to yu. Yɛ, so lɛk, di kayn, if a de sɛn am, a de sɛn am. Di kayn ivul tin we dɛn dɔn bil na da cotton tree de, mi brɔda, i nɔ smɔl. So na dɛn fɔl wan so dɔn fɔdɔm. If yu wach di cotton tree, i gɛt branches dɛn, ɛn da branches dɛn de, na a branches of fig tree. Dan de wi de ivin mɛn am bak, i de gro. Da cotton tree de fɔ tinap bak, mi brɔda. A nɔ mek Salon pipul dɛn du so. Na dɛn dɔn fɔdɔm, so na dɛn dɔn fɔl. Ɛn yu go mak dis wɔd tide we a tɔk tide, tide, Wednesday ɔ Thursday. Yu go bigin yɛri difrɛn sayn ɔf tin dɛn ɔnda dɛn pipul ya so dɛn dɔn du ivul tin dɛn na da kɔntri de. Mi brɔda, a de sɛn di kɔkɔ to yu. Na da kɔntribyushɔn nɔmɔ we mi a gɛt. Yɛ, mek Salon pipul dɛn, mek wi ol wisɛf tayt ɛn mek wi no wetin wi de du, lɛk we mi sista de tɔk. Ɔrayt. I se, bo, wi nɔ kampen to wi egen. Wi no wetin wi de du. A de sɛn di kɔkɔ to yu bak. A de fɔwad am to yu, mi brɔda. A de sɛn am naw. A de du am naw. Ɔrayt, a de wet fɔ am naw. Thank you. Kɔkɔ go, kɔkɔ go, yu wan rich mi pikin. Wɛl, i tɛl yu dɛn de we de kɔkɔ. A wet fɔ dis kɔkɔ pikchɔ. A de wet fɔ am. Mi aydin na di kɔkɔ fon, de wet fɔ di kɔkɔ pikchɔ. Wan, tu, wan, tu. I nɔ kam yet. Ɛn anyway, wi nɔ de tek ɛni mɔ kɔl egen. Yɛ, wan, tu, wan, tu. Wi de wet fɔ di kɔkɔ pikchɔ. Oke, so bikɔs wi de wet fɔ di kɔkɔ pikchɔ, lɛ wi tek dis wan. Ɛn whilst wi de wet fɔ di kɔkɔ pikchɔ, welcome to the show. Wi bin dɔn tek di las kɔl, bɔt wi de wet fɔ kɔkɔ pikchɔ. Na in mek wi tek yu kɔl. Welcome. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Aw yu de du, sa? Yɛ. Thank God, aw yusɛf? Nɔto bad o. Oke. Na kɔnsanin dis cotton tree, lɛk we di las kɔla bin de tɔk se dis na if Cotton Tree nɔ gɛt lifespan. Sɔntin mɔtalman de na di famili sɛf we wan day. Oke. Sɔntɛm dɛn de yɛri, sɔtin pipul dɛn de we wan day na famili, sayn de we de apin to da famili, we dɛn no se yɛs, sɔntin go apin na da famili de. Nɔto ɔlman we de kam tɔk se lɛk se i nɔ pɔsibul fɔ lɛ i bi se na sayn. Lɛk se bikɔs ɔf i gɛt lifespan, dat min se we i fɔdɔm day, i nɔ min natin. Dat min na sɔntin. Dat min na big big sayn na da kɔntri de. Na onli sɔm man dɛn kin si di rialiti so dɛn kin fɛt fɔ balans am. Yu si? Oke. Oke, yeah. Thank you very much. Yeah. Oke, so wi nɔ de tek ɛni mɔ kɔl. So dis pɔsin sɛn to wi sɔntin se i si kɔkɔ. Ɔrayt, so lɛ wi put dis tin ɔp, ɛn a dɔn wach dis kɔkɔ we i sɛn. Bɔt anyway, dis nɔto kɔkɔ, dis na yuba. And interestingly, wi gɛt a vidio ɔf di yuba de we pipul dɛn de ɔndrɛs dɛn, we dɛn de pul pul dɛn fɛda dɛn, yu no, fɔ go kuk dɛn. Pipul dɛn angri o. Pipul dɛn, di yuba dɛn we fɔdɔm. Yu no, da say de na say we a lot of yuba, bat dɛn kin de. So way a se na yuba? Dis na yuba. Yu si di ed? Na yuba dis. Kɔkɔ na in gɛt da big ed. In ed big, i gɛt so. Na so in yon ed mek so, so, so. Dis na yuba. Yu no, kɔkɔ, in yon mɔt nɔ lɔng dis kayn we. Dis na yuba. Oke, dis na yuba. Bɔt nɔto wan yuba. Dis in bɛtɛ, i nɔ bin dɔn go yet. I bin stil de de strɔgul fɔ ɔs. Bɔt a lot ɔf ɔda yuba dɛn de we pipul dɛn sɛn, yu no, we wi si. So lɛ wi si aw bɛst a kin gɛt di yuba dɛn ɔp fɔ una. Oke, lɛ a sho una sɔntin egen. Way a se na yuba? Ɛn yu de si ɔda pipul dɛn de tawa pan di yuba dɛn. Yɛs. So dis na di yuba dɛn. Na di yuba dɛn dis, we pipul dɛn de tawa pan dɛn. Yu si? Pipul dɛn de tawa pan di yuba dɛn. So nɔto wan. Dɛn ɔlrɛdi de wetin di yuba dɛn fɔ it dɛn. Yu si? Dɛn de pul di yuba dɛn wetin. Wet, lɛ a sho una fayn. Dɛn de pul di yuba dɛn, aw yu kɔl dis tin sɛf? Dɛn fɛda. Dɛn de pul di fɛda dɛn fɔ go kuk dɛn. So lɛ a sho una. Yuba dɛn fɛda dɛn, lɛ a sho una, ya. Si am, yu si? So na nɔto kɔkɔ, na yuba, vulture. Na so di poto dɛn kɔl am, vulture. So anyway, thank you very much. Wi appreciate una so, so much. Bɔt a bin gladi fɔ yɛri a lot ɔf una kɔmɛnt dɛn, a lot ɔf una ɔbzaveshɔn, wetin una tink ɛn ɔl, una biliv, una nɔ biliv. Wi appreciate una ɔl, oke? Wɛl, until then, wi go gɛt fɔ mit egen insay anɔda edishɔn ɔf di program we wi kɔl WeAd. Mi nem na Sembe Pierre, ya, the freedom fighter. God bless you, country Sierra Leone, we wi kɔl WeAd. I'm out. Thank you very much. Yu we nɔ layk ɛn sɔbskrayb ɔ shia yet, pliz na fɔ du so, oke? Wi lɔv una ɔl so much. Bye bye. Why? King Sanders. Skrr. Skrr. One time for the youth dem. Middle finger to Babylon. One time for the sufferers. Yeah, man. Representer. Yeah. Na dɛn bin se di layt ɛn di wata i go de. Skul fi fɔ di kids dɛn go pe. Wi salaries dɛn nɔ go delay. Di palm tree i go bi oke. Yeah. Na dɛn bin se, yeah, di layt ɛn di wata i go de. Yeah. Skul fi fɔ di kids dɛn go pe. Yeah. Wi salary dɛn nɔ go delay. Yeah. All I wanna say that he doesn't care about us. Yeah. All I wanna say that he doesn't care about us. Yeah, yeah, yeah. And all I wanna say that he doesn't care about us. Yeah. And all I wanna say that he doesn't care about us. Yeah, yeah, yeah. Say, long time we don suffer. The country bend, bend, we need a ruler. We don tire for eat bread and butter. Say na grow man dey grow, but life no proper. Yeah, yeah. Long time we don suffer. The country bend, bend, we need a ruler. We don tire for eat bread and butter. Say na grow man dey grow, but life no proper. Yeah, yeah. Na dem bin promise we. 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 How come we brother dem die inside prison? How come dem charge Paolo for treason? The judgment wey dem pass, e no get no reason. And the soup wey dem cook for we, e no get season. Ah, nothing no sweet. The country no sweet. When e go sweet? Oh, nothing no sweet. Na dem bin promise we. Na dem bin promise we. Na dem bin promise we. Na dem bin promise we.